Guiqlanq shar taf lar-eu aqnyir yawqha navluf khawfni, guiqlanq huiqma arlawq. Irkanr paw nae jawr nae hawneuq-eu aqyuif yawqha navluf khawfni, uqcawq paw laqkhaq caer-eu laer dawqcawq puq ma de arlawq. Yawqjawr navluf yaer dawqkawq nymr paw nae lavkav kharjanr ngae maqaer, aqgar jawrnan nan maqaer, cantae cantae hawnaeq laf aqyuif yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Hawr nae jawrnan nan nar yawqjawr navluf arlawq, danrtav nae oeka nae khawf meuq-a, heugar gar mrluf deuq khawf meuq-a, haeq gar yaer dawqkawq nymr lar-awr nae, naqli 10 laf-awr nae 12 laf keuvni, car jaceuq-anr Miqyaer yaerbof deuq tiqkawv lof-aer narhaq lar-awr nae, cawqcawq taf-aer nya mae laer kurcawq jeq khawfni ngeur ma arlawq. Teumirnae guiqlanq huiqma de iqnan khawfni narhaq ngae tersar aqjox lawr maqsiq. Maqgaq lar nya-eu nae maqgaq nya khawfni yawqjawr navluf aerkhof naeqlaf guiqlanq huiqma arlawq. Iqnan khawfni aerkhof naeqlaf yawq laer aqyuif nyir deuq heulof par aer noeq naeq jeq khawfni ngeur ma arlawq. Hawr nae tiqjeq bisiq bi gaq mawf nya siq aqyuif nyir deuq arlawq. Aqkar jawr-anr jawr-eu jawr nyiq nan ngae nan ABS 3 khof bae mae arlawq. Heupov nar 28, 29, 30 tsaqlar ngaq. Saqlaqma burdawr-euq paqca saqma video khawfni yurdav taq maqde arlawq. Mawr deuq laer shar cav naeqlaf yawq laer tiq ghaq tir ghaq aernoeq-awr nae heusiq nar keuvlar keuvlar mae de laer lawr. Jawrluf nyiq nan ngae nan, 28 ngae nan mae de laer aernoeq-awr nae haeq gar aqkar jawr tiqkawv lof-aer mawrjoe-awr nae Miqyaer yaerbof yaerdawq-anr tafler-awr nae ghaq yurgeuf ma laer aqyuif nyir deuq nae heulof-aer bisiq bi gaq nae kurcawq jeq khawfni ngeur ma arlawq. Teumirnae iqnan danqbae gharduq ngar guiqlanq nymr nymr-aer tiqpov shar ma arlawq. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Haeq iqnan nawmaf nan jaq-anr lafkhoer ngamaf par uilar-awr nae, nawq-anr car jaceuq-eu nawq-eu yaerbof yaerdawq narhaq laer ngamaf nuima danlar taq-awr nae, larkeuv taq-euq yawqghaq nav-eu daefzir maqaer, irkanr paw nae jawr nae haw laer danlar taq-euq aqyuif nyir noeq-aq nav-euq nuima khawfni nawr gar mr mae laer jan ma Miqyaer-or. Haeq iqnan nawq-eu yaerbof yaerdawq gar maqaer, car jaceuq gar maqaer, lavshuq saqlar-eu jeq muiq maqja-eu dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taeqcae ma. Miqyaer-or, iqnan car jaceuq-eu ghaq maqaer, car cawdeuq maqaer, tiqdawq tiq yawqhmq navluf maqaer, caf kaq yawqjeq nawq nawq lafkhoer anaeq ma. Nawq-eu yaerbof yaerdawq paeq taq-awr nae ghaq bifnaeq lar maqma lof khawfni Miqyaer-or, hawr nae dawq yawpar-eu saqlaqma bawrtir khawfni nawq lafkhoer anaeq ma. Iqnan tiqnan gar ngaq ha maqya mr shaer dawqtawv nawq lafkhoer anaeq ma laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Lawq, saqlaqma ni ni-anr bae guiqlanq huiqma-aer lawq. Aerlawq, yawzeu bawr lafkhoer yawqnav tsawrkar-eu aerlawq, aqdui yawqjeq navluf khoertav bae, Miqyaer bae, ciqhuiq siqmanr lar kar-eu aerlawq. Jaceuq-eu tiq, jaceuq-eu nyiq, jaceuq-eu smr, jaceuq-eu oeq, jaceuq-eu ngaq. Haleluya! Ok, teulof nar khawfni danlar nga aerlawq. Aqdui lafkawv taev taev-aer garnyae nyae nyae-aer Miqyaer-anr car jaceuq lar ma aerlawq. Yaqnuima dawqtawvluf lafkhoer nae pannae lawqdzaeq nawr lawqnaeq ma. Ngaq lar baqdir-awr garnyae nyae-awr jaceuq ma. Lawqdzaeq nawr lawqnaeq ma. Lawqdzaeq nawr lawqnaeq ma. Ngaq daefluf heu ngaq daef maqngeur, ngaq lafkhoer nawr daefluf mae, ngaq daefzir lawqnaeq ma. Or, ngaq nuima nae heudawq ngaeq ma. tiqzir, tiqzir laqkhaq tiq shaer lawq naeq ma. Maqsiq tiqzir dawqtawv, laqkhaq tiq shaer lawq naeq ma. Maqsiq tiqzir laqkhaq tiq shaer lawq naeq ma. Maqsiq tiqzir laqkhaq tiq shaer lawq naeq ma. Maqsiq tiqzir dawqtawv, ngar daefluf heu ngar daef maqngeur, ngar lafkhoer nawq daefluf mae, ngar daefzir lawq naeq ma. Or, ngar nuima nae heudawq ngae ma, nawq khof khawr daef mawr can nya, ngar daefzir lawq naeq ma. Or, ngar daefzir lawq naeq ma. Or, ngar daefzir lawq naeq ma. Or, ngar daefzir lawq naeq ma. Haleluya! Damq ma-awr, nawq ngaq daefzir Miqyaer lawrnaeq damq ma. Haleluya, kurkar le naeq sher ma. Aqmeq, aqmeq, aqmeq. Arlawq, garma taeq deuvma 24 deuv ya 44 lafkhoer aertaq-eu lof-aer, khoermirnae nawmaf khawf yawmuiq-aer laeqhmq dan taq-awq. Aqjeq mirnae aer-eu nar, nawmaf maqnoeq maqdawr-aer jawr ngae, tsawrhaq-euq zaqzo zafkale taef-a. Heugar Maqtaeq deuvma 24 deuv ya 44 lafkhoer aqdui-eu tersar lawqlawr tiqpov par guiqlar ma aer lawr. Khoermirnae, nawmaf khawf yawmuiq-aer laeqhmq dan taq-awq. Aqjeq mirnae aer-eu nar, nawmaf maqnoeq maqdur-aer jawr ngae, tsawrhaq-euq zaqzo zafkale taef-a aer lawq. Teumirnae nawr hawr ngar aer lawq, yawbeu beu-aer yajawr-eu mae aer lawq. Nawr hawr ngar maqsiq nya aer lawq. Sanqpaq Yeqsur yawf mirtsaq khoertav nyiq pov tiqpov aqmyan yaf kale laer aqdui maqsiq nya aer lof-aer khawf ni-aq, aqdui jan-anr tiqjeq-aq Sanqpaq Yeqsur aqdir aqmar aqdui khoertav bae tiqpov par yaf kale mae laer heulof-aer jan ma aer lawq. Tsaq tersar nar ngae, miqtser-awr pyaev yaf-awr nae, ngar taelar-euq ma. Nawr nuima tsaqni, oe-awr nae keuv-eu jeq, ngar nawr lawrnaeq ma. Ngar nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser keuv jeq, nawr ngar nuima zaqmawf mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur, ngar lafkhoer haw le-awr nae, ngar nuima ghawrmawr luf-eu mae. Ngar nawr aqdir uqduq tanr nuima nae, shiqpoeq shiqgor nae, shiqbuir shiqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef shiqgor nae, shiqbuir shiqmanr ma Yeqsur. Yawqghaq jawrcoeq-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr yawhuiq-awr muiq-eu mae. Ngar nuima saqlaq, ngar khardaef khoerkeuvni, nawr taef uqduq tanr ma. Ngar nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser keuv-eu jeq, nawr ngar nuima zaqmawf mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur, ngar lafkhoer haw le-awr nae, ngar nuima ghawrmawr luf-eu mae. Ngar nawr aqdir uqduq Tiqbyan tiqpov nae ciqhuiq ciqmanq ma. Yeqsur, ngar nawr ngaer-eu iqbax pyaeqnaeq laf. Nawq tiqbyan tiqpov nae ciqhuiq ciqmanq ma. Yeqsur, ngar nawr-anr bi uqduq tanq nuima nae, tiqbyan tiqpov nae ciqhuiq ciqmanq ma. Yeqsur, ngar nawr ngaer-eu iqbax pyaeqnaeq laf. Nawq tiqbyan tiqpov nae ciqhuiq ciqmanq ma. Yeqsur, nawq tiqbyan tiqpov nae ciqhuiq ciqmanq ma. Yeqsur. Nawr-aq, ciqhuiq ciqmanq geu. Nawr-aq, ardanqbae maqbaw-aer, arsaq saq maqbaw-aer, uqma maqbyav zarzir daefluf zifluf-awr huiqluf manrluf yawqjeq yawqnavluf, Sanqpaq Miqyaer taef-aer Miqyaer, nawr pyeuf-eu mae. Ngaq ha maf nawq-anr jaceuq ma. Ngeur mae daq. Nawr-aq ngaq ha maf, ngaq ha maf nae-euq janrnya mrnya sharnya-euq jeq-anr heujeq-anr geufmawf-eu maqnga. Nawr lafnyir pawnae janrdov laf-euq jeq-anr, ngaeqdov laf-euq jeq-anr bae, Miqyaer-eu nawr laqkhaq caer hawr hageuf-eu maqnga. Nawr-aq, paf nuima lafkhoer nae aerdov laf-euq jeq-anr, ngaeqdov laf-euq jeq-anr, pyeufdov laf-euq jeq-anr bae nawr geufmawf-eu mae. Guiqlanq huiqma Miqyaer-eu guiqlanq huiqma. Lawvcaf-eu Kalizaq-anr ghawqni noeqkeuv mir-a. Aqyawf ha guiqlanq saflar pawdzer gorlarni maqaer, Da Miqyaer-awr, nawr aqyawf ha-eu puzaq daezaq deuq-eu shiqjir mawrjir luf mae. Da Miqyaer-awr, nawr aqlaf lafkhoer anaeq ma. Puzaq daezaq deuq uqduq tanqnymr davlar hawr, nawq-anr ciqhuiq ciqmanr jaceuq lar-eu myaqlarni, ghaqkhav larni, ghawqni, Da-awr, bipyeuf ler nya-aq, nawr mae. Da-awr, nawr aqlaf lafkhoer anaeq ma. Nar tserbymr tiqbymr heu-anr ghovshaw nya hawr, mrcaw sharcaw-eu nuima myaqlar hawr, mrcaw nya dzaeqlarni, jeq heujeq nawq aqlaf lafkhoer anaeq ma Miqyaer-awr. Gaqnav ngaq khof-eu lafkhoer dzaq-eu larvi jawrduq tsov-eu laer laeqhmq taq heu khawfni, Miqyaer-or, ngaq-euq tsawrhaq yaqnae aqjeq maqghae nya. Miqyaer-awr, nawr larcaf-awr, Kalizaq armur-eu gharduq nawr laeqhmq taq mae laer ngaq ha maqjan ma. Teubaqda nae nawq-anr aqlaf lafkhoer anaeq ma. Yawqjeq yawqnavluf-anr ngaq-euq tsawrhaq yaq nuinoeq nuima tsaq-eu jeq-aer maqbi pyeuf ni, Sanqpaq Miqyaer-or, nawr nuinoeq nuima tsaq lof-aer bipyeuf lar yawq laer yawqjeq yawqnavluf Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar-eu ma. Teumirnae ngar uvlanr kawvni, Yeqsur ngar-anr gaqlaq. Ghaq byaer byaer lar-awr, ghawqshaq shaq-aer jawr byaev byaev lar-awr, ghawqshaq shaq jawrluf ngae, Yeqsur ngaq-anr cawba lar mae. Maqshir tiqzir gaqmawr dov-a naeq-awr, Miqyaer-anr ngar pov ma. Ngaq kakhof naeqlar-awr, daefzir dawqbyan naeqlaf gar, ngaq-euq nuima noeqmuiq-awr car-eu, Miqyaer yawmuiq-awr, ngaq-euq daefzir dawqbyan naeqlar-awr, ghaqbaq jawrluf ngae, yamtaq ngae, cawba naeqlar mae. Maqkawr khawf maqmyaer, mawrluf jeq-anr ngae ghae laf mae. Miqyaer yawmuiq-awr, yamtaq ngae, cawba lar mae. Miqyaer yawmuiq-awr, ngaq-euq daefzir dawqbyan naeqlar-awr, ghaqbaq jawrluf ngae, yamtaq ngae, cawba naeqlar mae. Maqkawr khawf maqmyaer, mawrluf jeq-anr ngae ghae laf mae. Miqyaer yawmuiq-awr, ngaq taq ngae cawba lar mae. Miqyaer yawmuiq-awr, yamtaq ngae cawba lar mae. Miqyaer-or, nawr muiq laer, Miqyaer-or, nawr zawr mar-aer muiq-awr, zawr mar-aer huiq-eu Miqyaer pyeuf mae. Miqyaer-or, bur ngaq ha ma ghawqmya pov, Miqyaer-or, nawq-anr ngaer nya-awr ghawqmya pov nawq-anr bae puiq-awr muir nya mya. Aerlawr khawfni Miqyaer-or, nawr iqnan keuvni bur ngaq ha ma bae zawqzif nyani, nawr iqnan keuvni muiq-eu garma sheuqkeuv naeqlaf mirnae khawfni guiqlanq huiqma. Miqyaer-or, bur ngaq ha ma nawq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-or, bur ngaq ha ma nawq-anr bae shar-eu jaceuq-eu aqdir aqma-aer nuima ghawrmawr saflar nae shar-eu jaceuq-eu jeq bipyeuf naeqlaf. Nawq maeqshoeq yawshawr-eu jeq bipyeuf naeqlaf. Miqyaer-or, noeqkeuv mya siq taq-iq mirkhanq. Miqyaer-or, taq-iq mirkhanq lafkhoer bae jav-eu jeqhaq meuq heu, Miqyaer-or, nawq lafkhoer bae anaeq ma. Miqyaer-or, jeqhaq meuq lafkhoer bae nae jawr-eu aqkaqzaq deuq, Miqyaer-or, nawq-anr maqjan ni jawrluf-eu aqkaqzaq deuq ghawqmya jawr-a siq. Miqyaer-or, nawr aqyawf ha nuima toeqciv naeq-awr nae, Miqyaer-or, nawq jawr paw ghoflar nya aqkaqzaq deuq bipyeuf naeqlaf siq-awr nae, Miqyaer-or, aqkaqzaq deuq, Miqyaer-or, Kalizaq deuq khawfni Miqyaer-or, heunav miqsher nawq-anr bae heunav miqsher jeuq zif nya lar-awr nae, Miqyaer-or, nawq-eu garma heunav miqsher mrhmq dav nya-awr nae, nawq-eu gardeuq heunav miqsher tsafgaq jawrgaq ir nya-eu aqkaqzaq deuq bipyeuf naeqlaf siq. Hawr nae Miqyaer-or, haeq gar taq-iq mirkhanq lafkhoer bae nae mrlanr luf-eu sanqpaq sanqma aqyuif aqsur deuq maeq-aer, Miqyaer-or, haeq gar aqyawf ha gar yamr ngae tiqjawr, yawtsaq yawdawr yawsiq yawdawr lafkhoer aqyawf ha maqgar mrnya ni gharduq khawfni, Miqyaer-or, nawr aqyawf ha nuima-anr nawr toeqciv naeq siq. Hawr nae taq-iq mirkhanq lafkhoer bae jawr-eu nawq-anr jan deuq maeq-aer, nawq-anr maqjan deuq maeq-aer, Miqyaer-or, nawq lafkhoer anaeq ma. Nawr heunav miqsher taq-iq mirkhanq-eu khanq, heunav miqsher muiqdav lar nyani khawfni, nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf siq laer, sardawq Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe nae guiqlanq shar-eu ma. Ngar Kali-anr za-awr, laqkhaq caer-eu nuikhanr siq ma. Mirtsaq khoertav jav jeq-awr, ngaqmaer dzuir maqpar dzuir. Gur-anr jeq mawr ngae, dawqtsaq tsaq-awr ngar dzaq mirnae, yaqbur ir ma. Kali-anr dzaq-awr nuikhanr shir ma. Kali-anr dzaq-awr nuikhanr shir ma. Ngar kamawf-eu jeq nawr jav mae. Kamawf jeq jav mae. Ngar kaqgeu mawf jeq, Kalizaq-anr ya jeq-eu ma. Byov-ir laqkhaq caer jeq jav, Miqyaer nae ya jawr ma. Laer maqmawr ngae, dawqtsaq tsaq-awr Kali-anr ghoe-awr nae, Miqyaer-anr jaceuq ma. Kali-anr dzaq-awr nuikhanr shir ma. Kali-anr dzaq-awr nuikhanr shir ma. Ngar kamawf-eu jeq nawr jav mae. Kamawf jeq jav mae. Yeqsur mae teq, ngar narkhanr sanr ma. Maqpar paqlaq, maqpar paqlaq. Yeqsur mae teq, ngar narkhanr sanr ma. Maqpar paqlaq, maqpar paqlaq. Laqzaq ngar mae teq, mirtsaq ngar narkhanr, maqpar paqlaq, maqpar paqlaq. Laqzaq ngar mae teq, mirtsaq ngar narkhanr, maqpar paqlaq, maqpar paqlaq. Kali-anr dzaq-awr nuikhanr shir ma. Kali-anr dzaq-awr nuikhanr shir ma. Ngar kamawf-eu jeq nawr jav mae. Kamawf jeq jav mae. Ngaq laqkhaq caer-awr Yeqsur-anr jaceuq, maqpar paqlaq, maqpar paqlaq. Ngaq laqkhaq caer-awr Yeqsur-anr jaceuq, maqpar paqlaq, maqpar paqlaq. Tiqghaq maqir khawf, ngar taef-ir peuq ma. Maqpar paqlaq, maqpar paqlaq. Tiqghaq maqir khawf, ngar taef-ir peuq ma. Maqpar paqlaq, maqpar paqlaq. Maqpar paqlaq, maqpar paqlaq. Ngeur mir-a, ngeur mir-a, Aqda Miqyaer-or, ngeur mir-a. Ngaq ha Kali-anr za-euq lof-aer nuikhanr shirlar-eu tiqjeq-iq maqpar jav-euq mir-a. Miqyaer-or, guiqlanq huiq duidui mir-a. Iqnan ngaq ha yawdaef mirtsaq khoertav tiqkhaeq tiqyamq yadaef lawr-eu khawfni Miqyaer-or, iqnan ngaq ha Sanqpaq Yeqsur Kali-anr bae yaza-euq mirnae nuikhanr shir-eu mir-a. Miqyaer-or, ngaq ha nuima-euq lafkhoer-aq maqpov maqpar larni ardanq bae-eu lof-aer arsaq saq ngae keuvni, ngaq ha Sanqpaq Yeqsur Kali-anr za-euq lof-aer nuikhanr shir-eu khoer ngaq ha daefzir maqbi pov maqbi par larni gharduq jir Miqyaer-or hae, ngaq ha nawq-anr jan ma, nawq-anr ghoe ma. Jaqlaer laer ma Miqyaer-or hae, aqjox-aer bawrlar-eu lof keuvni Miqyaer-or hae, aqmyanluf ngaq ha nawq-anr canr jaceuq nyani gharduq jir Miqyaer-or hae, ngaq ha Miqyaer-anr jan ma. Miqyaer-anr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Teumirnae Miqyaer-or, ngaq ha daefzir lafkhoer kawvni hae, laqkhaq caer-eu jeq kawvni Miqyaer-or hae, ngaq ha maqpov maqpar larni gharduq jir, Miqyaer-or hae, nawr cawba naeqlaf lawr siq. Ngaq ha daefzir lafkhoer aqmyanluf hae Miqyaer-or, laqkhaq caer-eu jeq khoer maqpov maqpar lar. Miqyaer-or, teumirnae haegar jawr-eu, Miqyaer-or, haegar jawr-eu heumyav ghaq lafkhoer gar nae kawvni, Miqyaer-or, nawr jan ma, nawr zmq mae laer ngaq ha jan ma. Teumirnae Miqyaer-or hae, ngaq mirkhanq siq mirkhanq jawr-eu Aqkaqzaq-euq khoertav kawvni Miqyaer-or hae, jawrduq heu sanr lafkhoer maqngeur nar kawvni Aqkaqzaq ngeur cae lafkhoer nae, mirtsaq naqliq dovlar-awr nae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maqaer, tiqya ir maqir peuq lawr kawvni Miqyaer-or hae, nawr tsawrhaq ghaq yawmuiq-aer tsaqtsov naeq-awr nae, aqyawfmaf nuima khaqdoni nawq-anr aqmyanluf jaceuq nya-awr nae, mirtsaq naqliq geuf-aer yarni gharduq jir Miqyaer-or, nawq lafkhoer anaeq ma. Jan ma Miqyaer-or, jan ma. Nawr janrnya mae laer jan ma Miqyaer-or de. Ngaq laqkhaq caer-awr Yeqsur-anr jaceuq maqpar paqlar, maqpar paqlar. Ngaq laqkhaq caer-awr Yeqsur-anr jaceuq maqpar paqlar, maqpar paqlar. Tiqghaq maqir khawf ngar tae-ir peuq ma, maqpar paqlar, maqpar paqlar. Tiqghaq maqir khawf ngar tae-ir peuq ma, maqpar paqlar, maqpar paqlar, maqpar paqlar, maqpar paqlar. Haleluya, Miqyaer nawq guiqlanq jaceuq-eu ma. Iqnan nawmeuq nan dzaq-anr nan lafkhoer iqnan parya mawr jir lar-awr nae, nawq-euq yaerdawq yaerbof-anr ngaq ha ya narhaq lar-eu gar maqaer, aqdui artiv ngaq ha ya laeqhmq lof-aer, Miqyaer ngaq ha mr dav sar dav lef nyani ardanq paev nawr ghanrcae arsaq saq-ir ngae keuvni, nawr jawr nae cawba naeqlaf laer yawqjeq navluf gharduq Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr nawq-anr shar-eu ma. Aqmeq. Aqdui Miqyaer lafkawv taef-aer jaceuq-eu ma-aer lawr. Nymq heu yamq lafkhoer nar khawfni, aqdui aqyawf jeq aqyawf khoer mr davlef taef-aer lawr. Sarkir kamq nar khawfni iqnan-aq, yaerbof jeuq yaq nyiq ghaq jawr nga aer lawr. Ardanq bae ghaq nar khawf aqnyir burlaq aer lawr nar nyiq ghaq tiq ghaq nar khawfni aqnyir ardi aer lawr nymq teumirnae, ardanq bae ghaq khawfni danlar-euq nga aer lawr teumirnae, yaerbof jeuq yaq aqnyir burlaq bae lafkawv taef-aer nae hageuf ma aer lawr. Yawqha navluf-anr dawqshawq puq ma. Ngaq tsawrmyanr nar burlaq laer kur ma. Arjaq tsawrhaq nar khawfni, kala guq ngar tiqnan khof yaerdawq khawqnymr dzawr nae, yaerbof nyiq khof tiq khof-anr dzawluf ma. Ngar iqnan sarkir kaqlar ma. Aqjeq garkawv nae sarkir kaqlar nga nar, nuinyir nyir-eu jeq garkawv nae sarkir kaqlar ma. Ngar dzeurlaf ngae, nuinyir nyir coer-eu tiq ghaq pyeuf nga. Aqjeq nga nar ngar aqcawq lof-aer maqnya nya, ngar aqcawq lof-aer maqmuiq nya laer noeq noeq-aer laq, jeq nuinyir nyir jeq anrlar mir-a taef maqngeur. Ngar aqcawq lof-aer laqkhaq maqcaer nya nya laer aqcawq laqkhaq caer garkawvni, aqjeq mirnae maqcaer nya laer ngar yawqha noeq noeq-aer nuinyir awqnarni nyir lar mir-a ngae tiqjawr, ngar khawfni Miqyaer-anr bae guiqlanq shar ma. Khoertaef maqngeur ngar nan-anr nae yaerbof dzawr gar maqaer Miqyaer ngaq-anr baenae panmaeq naeqlaf mirnae ngar Miqyaer-anr ghoe nya lar-awr yawqha yawqha khawfni ghaq bif nya lar ma. Teumirnae ngar Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq mawf mir-a. Teumirnae ngar yaerbof tiq bof dov gui mawf mir-a. Jaceuq deuvma 23 deuv aqtiq, Yaghoe Miqyaer ngaq-anr yawbo lof-aer bosav luf-eu mae. Ngar tiqjeq maqnymr, ngar nawmaf-anr ghaq bifnaeq mawf-eu jeq nar, aqsur ghaq maqkaq ngaq lof-aer nuinyir nyir coer-eu tsawrhaq jawr nar khawfni-aq, Miqyaer-anr bae ghoelar-awr Miqyaer-anr bae guiqlanq shar-awq laer naeq mawf mir-a. Miqyaer nawmaf naeq-aer jawr nae nawmaf-anr cawba naeqlaf mae laer aernaeq mawf mir-a. Teumirnae ngamaf nae yaerbof tiq khof lof-aer dzawle-awq laer kurcawq ma. Guiqlanq ma. Lawq, aqnyir burlaq yawq khoertav khawfni aer lawr, nuinyir nyir-eu garkawv nae sarkir kamq lar-euq mir-a lawq. Cawq lof-aer nuinyir nyir-eu garkawv tafler nae aqcawq lof-aer aqjeq mirnae laqkhaq maqcaer nya nga laer heulof-aer noeq ngae tiqjawr lawq. Miqyaer-anr bae ghoe ngae, Miqyaer bae tanqsar ngae tiqjawr, Miqyaer nae aqyawf-anr bae nuinyir nyir-eu jeq-anr bi ghaqler-eu garkawv-anr panmaeq naeqlaf-awr nae, iqnan aqyawf nuinyir nyir-eu garkawv-anr ghaqler-euq mirnae, arlawq Miqyaer guiqlanq jaceuq ma laer heulof-aer jeq pyeuf-eu mir-a lawq. Nar nymr nyiq ghaq tiq ghaq nar khawfni gar nymr aqgar yaerbof jeuq aqnyir ardi bae lafkawv taef hageuf ma lawq. Yawqha navluf dawqcawq puq ma arlawq. Ngaq tsawrmyanr nar ardi, arjeq arca nar yaer byan. Ngar gar yaerdawq khawqnymr jawr nae yaerbof nyiq khof tiq khof jawrluf jeq pyeuf ma arlawq. Ngar iqnan khawfni tiqpov Miqyaer hae ngar irlar garma mirnae sheuqghae bosav naeqlaf-anr kawv nae sarkir kaqlar ma arlawq. Ngar caevnan khof pisanr jawrluf baqda mirnae hae ngar yaawq par ngae khawfni tiqjawr hae irlar garma mirnae Miqyaer lavtaq lar nar jir nae bu bi law ir-awr nae hae, cav keuv kar zmq nae ya ir ngae khawfni tiqjawr hae Miqyaer laeqlar sharlar jir nae, sheuqghae bosav bibuq bi law ir naeqlaf mirnae khawfni guiqlanq huiqma arlawq. Ngar iqnan keuvni yawdaef yadaef teu-aq, Kali-euq ghaq-anr ghoe-awr nae yawdaef yadaef uqtaf ngar, Kali ngaq-anr bae nae sheuqghae bosav naeqlaf-eu mirnae ngar iqnan keuvni jawr nya jeq pyeuf ma arlawq. Heu mirnae Jarlif deuq gui naeq mawfnya. Pirlirpiv deuvma 4 deuv-aq 13. Ngaq-anr ghaq bifnaeq laf Kali-anr ghoe-awr ngar dawqtawvluf nya shar nya ma. Ghaq bifnaeq mawf-awr nar, Kali aqduimaf-euq daefzir-awr jawr nae gar mrluf-eu baqda mirnae lawr. Gar Kali-euq lafkhoer daef-awq laer ghaq bifnaeq mawf mya arlawq. Gar baenae laer bawnae hawnuq aqyuif nyir deuq-anr ni, ngamaf nae yaerbof tiqkawv lof-aer jawrle-awq laer kurcawq ma. Yawqha navluf guiqlanq huiqma. Arlawq, nyiq ghaq tiq ghaq khawf ni aqnyir ardi arlawq. Gar Miqyaer nae cawba naeqlaf-eu bibuq ir-euq garkawv nae sarkir kamq lar-euq nar khawf ni, aqyawf heugar ya awq par nga lawr pi sawq-anr beu arlawq. Nar ya ir-a lar garma can ngae arlawq. Lavtanq lavnar lar-eu jeq ghawqmya jeq yapuq lawr khawf ni aerkhawf ni, yawf Kali-anr ghoe ngae Miqyaer cawba-euq uqtaf aqdaef daef arlawq. Aqyawf lavtanq lavnar-eu jeq nae Miqyaer nae cawba naeqlaf-anr bibuq ir naeqlaf-eu mirnae, iqnan aqyawf ya ir-a lar garma can nga khawf ni maqbi lavtanq maqbi lavnar naeqlaf mirnae, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma laer heulof-aer aermawf jeq pyeuf-eu mir arlawq. Nar nymr heu yamq lafkhoer nar khawf ni arlawq nya, aqdui nae laeqhmq naeqlaf lawr, nuima keuv laeqhmq laf pyur khoer aqdui bikhof daqkmq ngae, aqnymr haqgar aqnyir ardan hawr nae aqnyir Morseq lar nae dawqcar tiqbymr damq lar mae arlawq. Aqyuif aqnyir deuq yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma lawq. Ngeur-eu tsawrmyanr nar ardan laer kur ma. Arkhof nyiq tser khof bya ma lawq. Heugar ngeur bawgawq nar Morseq laer kur mae lawq. Heugar nganyaf nyiq ghaq Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma laer dawqcar tiqbymr daq kov lar ma. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqzir nawr guiqlanq noeqmuiq ma, nawr guiqlanq noeqmuiq ma, nawr tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq mawrdo nawr daqnaeq ma. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqzir nawr guiqlanq noeqmuiq ma, nawr guiqlanq noeqmuiq ma, nawr tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq mawrdo nawr daqnaeq ma. Nawr guiqlanq noeqmuiq ma, nawr guiqlanq noeqmuiq ma, nawr tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq mawrdo nawr daqnaeq ma. Ngaq mawrdo nawr daqnaeq ma. Aqyuif aqnyir deuq yawqghaq navluf-anr Miqyaer guiqlanq bifluf. Pyurdaq Miqyaer-aq laf lafkhoer arkhof naeq ma lawr. Guiqlanq huiqma guiqlanq biflaf Aqda Miqyaer-anr Aqda guiqlanq jaceuq ma. Aqda nae bifnaeq laf guiqlanq Aqda bikhof naeq ma haqli ma nae mr kar sar ya-euq pyur Aqda lafkhoer anaeq lar ngae tiqjawr Miqyaer-or laer, Aqda uqtaf lar hawpaw nae guiqlanq 30 pyur 60 pyur 100 pyur keuvni Aqda uqtaf lar hawpaw nae guiqlanq saqdar lawrdav naeqlaf siq-aer sar ma. Gar yadawv ghaq laf yawqlaf navluf-aer tav maqaer, jaqmuiq jawrshar dov guiqlanq maqaer, Aqda mr gar sar gar bawle yale guiqlanq maqaer, Aqda-awr nawr yawqghaq nav khoertav guiqlanq saqdar lawrdav naeqlaf siq laer aqli ma arjeq gar nae kakhof le yamar Yeqsur tsawrmyanr ghovshaw ma. Lawr, pyurdaq aqdui nae nuima keuv-awr laeqhmq laf-eu pyur pyurdaq bikhof damq khof ngae aerlawq, aqdawq shar damq naeqlaf-eu aerlawq, aqnyir Morseq hawr-eu nyir-aer deuq nyaf khoertav khawfni Miqyaer guiqlanq bif lor lawq. Nymr heu yamq lafkhoer nar khawfni gar aqma nae shir-awr nae saqlaqma murtir bae lafkawv taef-aer nae hageuf ma aerlawq. Aqtsaq ขอไมค์ได้ไหมคะ Shawrpaw laqkhaq caer-awq. Iqnan nar hawjeq sanqbof dzawzaq deuq maqjawr nga lawr, irkanr ghofler-eu mirnae teumirnae aqduimaf taef nga aer lawq. ตื่นเต้น ตื่นเต้นมาก มีโอกาสสอนเช้านี้ Laqkhaq zawr mar-aer caer mir-a lawq, nymr shawq aryamq heu za-awr nae aqduimaf bae ghaq yabif lar-eu. พระเอกของฉัน เทศนาที่แม่สาย แล้วก็ฉันจะแทนเขาวันนี้ Ngaq-euq พระเอก lawnmr-aq, aqma nae shir-euq พระเอก lawr-a lawq, hawjeq saq lof-aer jeq iqnan nar maersar-anr bae guiqlanq dawq maeq ler nga. พระเอกของฉันเก่งกว่าฉันหลายเท่า แต่จะพยายามทำดีที่สุดที่ทำได้ Yawbymr yawnya guiqlanq dawq maeq nya garkawv aernar, aqyawf-anr bae lafma yadiq naeq mae-a lawq. Aerkhawf ni iqnan ngar jir khar ghae nya lof-aer laejae taef-a. อยากให้อ่านหัวข้อแล้วก็ขอพระคัมภีร์ด้วยกัน Iqnan uqdzan tiqkawv lof-aer guiqlar kar-euq aqkaq sanqbof hawr nae taq-iq sanqbof-a lawq, hawr nae yaerbof ardeuv tiq nyiq smr. Aqdui aqjeq-euq sarkaq-euq lafkhoer jawrluf-eu la? เรากำลังมีชีวิตอยู่ในยุคใด Maqtaeq deuvma 24 deuvzaq 44 tiq nyiq smr. Khoermirnae, nawmaf khawf yawmuiq-aer laeqhmq dan taq-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf maqnoeq maqdur-aer jawr ngae, tsawrhaq-euq zaqyo zafkale taef-a. หลายครั้งคริสเตียนกำลังคิดถึงเราอยู่ในเวลาที่ไหน พระเยซูเกือบจะกลับมา พระเยซูจะกลับมาเมื่อไหร่ แล้วก็หลายครั้งเรามีคำถาม พระเยซูจะกลับมาเมื่อไหร่ Aerma aqdui Kalizaq pyeuf-eu ghawqmya pov narhaq-eu dawq heudawq jav nga lawq. Aqdui aqgeu jeq-eu arnan aryamq lafkhoer maqngeur nar, sarkaq aqgeu ngae-euq lafkhoer jawrluf-eu jeq pyeuf-a heu, Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov zafkale ma aer-eu heu, aqgeu ngae yamq-anr zafkale la laer narhaq-eu dawq ghawqmyani jav mae. พระคัมภีร์ชัดดี ไม่มีใครจะรู้เวลาชั่วโมงที่ไหน แต่เราต้องพร้อมตลอดเวลา Arlawq, tiqghaq-iq aernar tiqghaq-iq taef-aer khawf ni maqsiq nya. Sanqpaq Yeqsur Kali aqmyan zafkale-a laer arlawq. Aerkhawf ni yaerbof aqdui-anr maeqnaeq laf-euq tiqjeq aqjeq nga aernar, laeqhmq dan taq-awq laer aernaeq laf-euq mae. หัวข้อ อ่านหัวข้อ Tiqkawv lof-aer uqdzan par gui maqsiq tiq nyiq smr. Yeqsur nyiq pov tiqpov zafkale-eu garkawv yaerbof lafkhoer yawkhav-aer aerkeuv taq-euq mae. เพราะพระคัมภีร์ของเราพูดสำหรับพระเยซูจะกลับมารอบที่สอง เป็นข้อพระคัมภีร์ที่สองมากที่สุดในพระคัมภีร์ Aerma heugar heu, Yeqsur nyiq pov tiqpov zafkale mae laer aer-eu heu lawr, yaerbof-eu lafkhoer garkawv uqdzan aerma yawkhav-aer aerkeuv nyiq kawv tiqkawv pyeuf nga lawr. เป็นหัวข้อใหญ่ เป็นอันดับที่สองที่กล่าวถึงมากที่สุด เรื่องที่ถูกพูดถึงเยอะที่สุด arlawr. Aerkeuv garkawv lafkhoer nae aergar heukawv nga aerkeuv dzaeqdzaeq. ระดับที่หนึ่งเป็นความเชื่อ ระดับที่สองเป็นเกี่ยวกับพระเยซูจะกลับมาอีกหนึ่งครั้ง Aerma garkawv uqdzan yawkhav-aer aerkeuv ardanqbae-eu aerma tiq hmq aqjeq nga aernar jan jeq nar, nyiq jeq tiqjeq nar Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov zafkale-eu garkawv heu aerkeuv taq nga. ในพระคัมภีร์ใหม่มีประมาณ 300 ข้อ แล้วก็พระคัมภีร์ใหม่มี 27 เล่ม 23 เล่มพูดสำหรับพระเยซูกลับมา Teumirnae aqjox mawrlar nga aernar, Sanqpaq Yeqsur Kali nyiq pov tiqpov zafkale-eu garkawv heu lawr, yaerbof yawshuif-euq lafkhoer deuvzaq maqngeur 300 pov aerghaq byanni aerkeuv taq nga. Hawr nae yaerbof yawshuif dawqtawvluf 27 dmq jav-eu gar 23 dmq-aq, Yeqsur nyiq pov tiqpov zafkale-eu garkawv aerkeuv taq nga lawr. ในพระคัมภีร์เดิมมีคำผู้เผยพระวจนะที่บอกว่ามี 1,845 ข้อ Nar hawjeq yaerbof yawoer lafkhoer lawr nanqmyaq gardeuv mawrlar ngar sanq-aer, yaerbof ardeuv heu deuvzaq lawr 1845 deuv aerghaq aerkeuv taq ngaq Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov zafkale-eu garkawv Miqyaer gharduq ngaeqdan taq-euq arlawq. แต่ว่าเราเปรียบเทียบกับข้อพระคัมภีร์ที่พูดสำหรับเมื่อพระเยซูมารอบแรก พูดสำหรับรอบที่สองแปดเท่ามากกว่า Aqduimaf aqkaq sanqbof gardeuv bae tiqkawv lof-aer gui-awr nae ghoflar mir-a laq laer tiqkawv lof-aer sharnoeq cawq ma lawr. Tiq nyiq smr, Yeqsur zafkale-eu yawbae pov-euq garkawv-anr tafler-awr nae, yaerdan dawq ngaeqdan taq-euq ghawqmyani jav-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur nyiq pov tiqpov zafkale-eu garkawv-aq, yawbae pov zafkale-eu garkawv myav maqtser, yaef bymr dzaeqni yaerdan dawq ngaeqdan taq-euq jav-eu mae. Teumirnae aerma, yaef myav dzaeqni yawbae pov ghofle-eu navmaqtser aerkeuv taq laer aermawf nga lawr. ทุกคนรู้เรื่องคริสต์มาส ทุกปีเราฉลองคริสต์มาส แล้วก็เราดูหลายข้อสำหรับพระเยซูมารอบที่สอง แต่หลายครั้งเราไม่ได้ยินมากเท่าไหร่สำหรับรอบที่สอง วันนี้เราอันตรายแน่ๆเลย เดี๋ยวหนึ่งสอง laer hawjeq nganyaf hawjeq lawr ตื่นเต้น mir nga aer lawr. Aqgeu jeq nga laer parya aer ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur yawbae pov zafkale ngeur nar beu Christmas garkawv-anr noeqmawr coer mae arlawr. Zaqnanq Yeqsur daefle-eu khoerkawv nar beu, ghawqmya pov ja keuv-eu ghawqmya pov aer keuv-aq nar aqduimaf gaq duidui-aq. Aerkhawf ni teunav nav-aer maqya gaq-eu garkawv ghawqmyani ur gar nae yaef myav byanni ur gar nae maqya gaq-eu garkawv aqgeu jeq nga aernar jeq-aq, Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov zafkale-eu garkawv teunav nar maqya gaq nga. Maqtaeq deuvma 24 lafkhoer aqgeu jeq garkawv aertaq nga laer tiqkawv lof guiqlanq ma. Tiq nyiq smr, Yeqsur mirtsaq-euq khoertav aqjeq pyeuflar laer Miqyaer gharduq ngaeqdan taq-euq mae. Aqduimaf povtser nya taef-a lawr. สาวกของพระเยซูได้ยินพระเยซูพูดเยอะสำหรับจะกลับมาอีกหนึ่งรอบ แล้วก็สาวกสับสนมาก จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ จะเกิดขึ้นเมื่อเรามีชีวิตอยู่ เราจะรู้ยังไง พระเยซูจะกลับมาเมื่อไหร่ Aerma, Sanqpaq Yeqsur aqyawf zaqlanr naeq-aer daef ngae jawr ngae tiqjawr ghawqmya pov aernaeq-aq, zaqlanr deuq bae, ngar par ghofle maqsiq, ngar par zafkale maqsiq nar, zaqlanr deuq nar zanqler nga. Yeqsur ngaq ha myavkhaeq nyiq pav-aer jawrgar nae nyiq pov tiqpov zafkale aer-eu teu aqgeu ngae aqgeu yamq-anr bae aqjeq laer aermawf-eu jeq pyeuflar laer-a lawr. แล้วก็ในบทที่ 24 พระเยซูเริ่มอธิบาย จะมีอะไรเกิดขึ้นก่อนพระเยซูจะกลับมา แล้วก็พูดสำหรับไม่เป็นสองสามข้อเอง เป็นบทหมดเลย Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur lawr zaqlanr deuq zanqler nga laer hawmawr nae aqyawf aqjeq janrnaeq nga aernar, jashaw naeq nga. Deuvma deuvlan ni lawr, deuvma 24 lafkhoer Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov maqzaf kale-eu siq khoer aqjeq jeq pyeuflar la, aqjox-aer siqlar la, aqyawf nyiq pov tiqpov oe-eu laer ghae nga laer jamaeq naeq nga. Tiqdeuv zaq taef-aer maqngeur de, tiqdeuv ma dawqtawvluf arlawq. แล้วก็ในวิวรณ์ ยอห์นเขียนวิวรณ์สำหรับพระเยซูกลับมาด้วย Nar panmaeq-eu sanqbof lafkhoer aqdui parhaw-ir ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov zafkale mae laer Yorhaq jir ni bofkeuv taq aerkeuv taq-euq mae. Tiqkawv lof-aer par gui lar kar-euq arlawq, panmaeq-eu sanqbof laer tiq nyiq smr. Panmaeq-eu sanqbof-aq, yaerdan dawq boftaq-euq sanqbof pyeuf-eu mae. Heudmq-euq lafkhoer Yorhaq nae Baqmor irjawv lanr-anr yamawr-euq garkawv boftaq-euq mae. Panmaeq deuvma kof heu-aq, Yorhaq nae aqkar aqjeq pyeuflar-eu la laer mqtav-euq hawkhaeq-anr nae panmaeq-eu jeq za-awr boftaq-euq jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, garkawv heu-aq, Maqtaeq 24 lafkhoer yaerdan dawq ngaeqtaq-euq lof-aer durler-eu mae. โอเค โยฮันเป็นคนที่เขียนวิวรณ์ โอเค ในเวลานี้โยฮันอายุมากแล้ว สาวกหมดเลยตายแล้ว เพราะว่าไปประกาศสำหรับพระเยซู แล้วก็มีคนฆ่า เขาพยายามฆ่าโยฮันด้วย แต่เขาไม่มีสำเร็จ โยฮันคนเดียวที่อยู่ Teumirnae panmaeq-eu sanqbof bae arcuiv ya aer keuv ngeur nar, panmaeq-eu sanqbof heu-aq, Yorhaq nae bof nga. Aqbawr tsawrmawq heughaq arjeq haw tawq taef-a lawr. Yorhaq nae bof nga nar, aerma, zaqlanr nuideuq, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr 12 ghaq khoerdeuq nar bisaef byov jir-euq nga. Sanqpaq Yeqsur garkawv tsafgaq-euq mirnae, Yorhaq ghaq-anr khawfni lavsaef-eu laer laejae-eu nga. Aerkhawfni, aqyawf beu maqya shir ngaq siq lawr. Aer-awr heu ngae yamq-anr aqyawf panmaeq-eu sanqbof bof ngae-aq, tsawrkhof ghawqnarni khawvlar-awr nae tsawrmawq mawq ir-eu nga lawr. โยฮันบอกว่า เขาเอาโยฮัน แล้วก็พยายามใส่ในน้ำมันที่กำลังต้มน้ำมัน แล้วก็ใส่ข้างใน แล้วก็โยฮันไม่ตาย โยฮันไม่กลัวด้วย แล้วก็ประกาศตลอดเวลา แล้วก็สุดท้ายกษัตริย์ไม่ไหว จับเขา แล้วก็ไปใส่ที่คุก เพื่อจะไม่ประกาศอีก ไม่มีโอกาส ไม่มีคนที่ประกาศได้ Teumirnae haeqgar deuq bae aer-eu aer ma, Yorhaq-euq garkawv nar, zirgar dzanrgar-anr nae yurlaf-euq garkawv pyeuflar. Aqjeq nga aernar, Yorhaq-anr jir lavsaef-eu laer ghae-euq mae jeq nar, aqcawq aer-eu nar aqjeq nga aernar, naqmaq laer cafbuir taq-euq gar aqyawf-anr bae daefdui-eu aqjeq laer ghae-euq lawr khawfni aqyawf maqshir ni dzeur ir nga. Nar aqyawf bae tiqjeq maqjanr nya-eu mirnae arsaq saqlar ngae-aq, irjawvlanr awqsoe guimawr maqlawr, baqmur irjawvlanr bae aqyawf taef-aer bijawr ir nga lawr. Heu nar, yaerbof lafkhoer maqanr ya de. Aerkhawf zirgar dzanrgar lafkhoer povtser aqcawq aerkeuv taq-euq jeq heulof jav nga lawr. เมื่ออยู่ที่เกาะ พระเยซูคริสต์มาหาโยฮัน แล้วก็ให้นิมิต ให้เห็นทุกสิ่งที่จะเกิดขึ้นก่อนพระเยซูกลับมา แล้วก็โยฮันเขียนวิวรณ์ Nar-aq teumirnae aer ma, Yorhaq panmaeq-eu sanqbof bof ngae heu-aq, Miqyaer nae aqyawf-anr panmaeq naeq-euq garkawv bofanr taq nga. Aqkar maeqhu paw aqgeujeq pyeuflar-eu laer ghae nga laer-a lawr. แล้วก็ที่โยฮันเขียนไว้เป็นเหมือนกันที่พระเยซูบอกแล้วก่อนพระเยซูตายที่ไม้กางเขน ที่พระเยซูบอกจะเกิดขึ้น Nar-aq teumirnae, awqsoe gui-euq ngar sanq-anr panmaeq-eu sanqbof deuvma 6 heu aer ma hawr nae Maqtaeq deuvma 24 heu aqyawf tiqkawv lof durler nga. Yorhaq nae boftaq-euq garkawv khawf meuq-ar, Sanqpaq Yeqsur nae yawbae ngae nae ngaeqdan taq-euq khoer nae aqyawf tiqkawv nga lawr. โอเค เราจะเริ่มที่แมทธิวบทที่ 24 นี่เป็นคำของพระเยซูคริสต์ที่พยายามบอกเรา เพื่อจะเตรียมใจ เรารู้พระเยซูจะเกือบกลับมา Aqduimaf Maqtaeq sanqbof lafkhoer arcuiv jeqhu hawler ma lawr, shaq-awr zanq-eu jeq danqbae lar-eu Sanqpaq Yeqsur maqzaf kale-eu minav-aer, shaq-awr zanq-eu jeq danqbae lar-eu jav laer aertaq lawr. Maqtaeq deuvma 24 deuvzaq 6 nae 8-a lawr, tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Guirdeuv deuvluf-eu gar hawr-eu guirdeuv deuv laer ghaeluf-eu gar nawmaf yagaq taef-a. Aerkhawf, taq tsawqguv-ir. Aqjeq mirnae aernar, khoerdeuq dawqtawvluf maqpyeuf lar-aer maqghae nya. Aerkhawf, arsaq saq-eu maqngeur-a siq. Tsawrjeuq tiqjeuq tirjeuq, mirkhanq tiqkhanq tirkhanq deuv cae cae taef-a. Ghawqmya gar maeq-awr shuf-eu jeq, zawr ghae-eu nargawr hawr-eu mirluv luvlar taef-a. Heudeuq dawqtawvluf shaqdui zanqdui dui-eu ardanq bae-eu taef-a siq. พระเยซูกำลังบอกว่าจะมีสงคราม จะเห็นแผ่นดินไหว จะเห็นไฟ มีเห็นหลายสิ่งหลายอย่าง เรารู้ เราเกือบจะถึงที่เวลา Aerma, haeqgar deuq bae gui ngae tiqjawr uqshoe mawr maqlawr. Sanqpaq Yeqsur Kali aer-eu, mirkhanq deuq, tsawrjeuq deuq, tiqkhanq tirkhanq, tiqjeuq tirjeuq, guirdeuv deuv-eu garkawv yagaq, mirluv luv-eu garkawv yagaq hawr nae aqjeq-a, nargawr gawrma shaqzanq kharngeur-eu jeq dovlar laer, aryamq khoer maqkeuv lar minav-aer heudeuq yamawr taef-a laer aertaq nga lawr. แต่ว่าเราเริ่มดูทั่วโลกมีอะไรกำลังเกิดขึ้น เราเห็นน้ำท่วมที่อินโดนีเซีย Aerma, aqdui mirkhanq doeni haw-eu ngeur nar, ghawqmya gar shaq-awr zanq-eu jeq keuvle luf-awr pyeuflar dzeur-eu khawf jav, pyeufluf-eu khawf ni jav. Heu nar beu กรุงจาการ์ตา ประเทศอินโดนีเซีย mirkhanq-anr bae lawr, ircuf danqpymq lar-euq jav nga. 2 ปีเองที่เชียงรายเรามีน้ำท่วม มีดินที่ลงไปที่น่ากลัวที่มีคนตาย Hawr nae jeqhaq meuq-anr khawf ni aerma, dzeur yaf-euq nyiq khof-aer ghaq byanni dzeur laf nga lawr lawr, ircuf danqpymq lar, mirbyav byav tsawrhaq shir-euq garkawv khawf ni aqdui yagaq-euq mae-a lawr. ที่ ฟิลิปปินส์ เขา ภูเขาที่มีไฟ ไม่รู้เรียกว่าอะไร ภูเขาไฟค่ะ ภาษาไทยง่ายกว่าภาษาอาข่าเยอะเลยค่ะ Gardeuv bae nar aqgeujeq nga nar, Philippines mirkhanq-anr bae lawr, aqjeq Aqkaq dawq-anr nae tiqkawv lof par gui haw ma, ภูเขาไฟ laer maqaer nya nga lawr. Philippines tiq nyiq smr, Philippines mirkhanq-anr mirtsaq dawqdan nae khaqlo guir-ir taq-euq yawlanr uqkhoeq hawr-eu laer meuq tanqdov laf-eu. Aer ma, Aqkaq dawq-anr nae nar ภูเขาไฟ laer maqjav mirnae, khaqlo mirtsaq dawqdan guir-ir nae ghawqnar lanr khoer tanqdov laf-awr nae aer ma, irkanr laf maqngeur nar, jawrduq jawrzar mirtsaq paertsanr-anr sanqlanq dar-awq ghawqmyani lavcawv nga lawr. นี่ไม่ใช่หิมะ นี่เป็น ash มาจากภูเขาไฟ Teumirnae uqshoe aer ma, gardeuv bae gui-euq lof-aer lawr, heugar gadav taq-euq heu nar ngaer maqngeur nga de. Ngaer yawtsaef khoer maqngeur nga. Aerkhawf ni miqdzaq puiv-eu nar beu laer meuq baw mae lawr, pyur deuq ni. Teumirnae khoermyav ni ga teur taq-euq ghae nga teu. Teunav ni ghae nga. Heujeq miqdzaq heulof-aer tsawqdov lar ngae lawr, khaqlo guir-ir khoer tsawqdov lar ngae. มีหลายที่ในโลกตอนนี้ที่ภูเขาไฟกำลังมีไฟออกมา Nav ghawqmya gar aer ma, ภูเขาไฟ gawqjawq lof-aer laer tanqcu dovlar taq-euq teu yawlanr teu tanqdov laf dzer, tsawqpav lar dzer laer aer ghawqmya tuq jav laf. มีแผ่นดินไหว นี่เป็นสภาพที่แผ่นดินไหวเกิดขึ้นแล้วก็ลงไปหมดเลย Nav heujir ni-euq hawrjeq lawr, mirluvluv luf-eu baqdanae lawr dzmr dzmr ma khawf ni, pyav-ir shav-ir cawv-ir taq-euq yamawr nga lawr. แผ่นดินไหวที่ทุกหลายคนที่บ้านลงไปหมดเลย Aer ma, ghawqmya pov mirluvluv luf-eu baqdanae jawrduq jawrzar khawf cawv-ir, arlawq tsawrhaq jawrduq jawrzar irkanr maqjav ni shaq-eu khawf ni yagaq. ในเวลานี้ที่สหรัฐมีไฟหลายที่ อากาศร้อนมาก แล้วก็ฝนไม่ตก แล้วก็หลายที่กำลังเผาตอนนี้ แล้วก็เขากำลังร้องอธิษฐาน ฝนจะตกเพื่อไฟดับ Aer ma, America mirkhanq-anr bae ไฟป่า laer heulof lawr-aer lawq, miqdzaq puiv-eu hawrjeq bawrtsanq sanqkhav guicor ni ghae jav gar miqdzaq laer luflar-awr nae puiv-eu ghawqmya tsanr jav nga. Nar teumirnae guiqlanq sharluf mae. Aqyawfmaf khawf ni hawrjeq lawr, uqyaer yaerle miqdzaq heu mirkhaf nyani laer heulof-aer lawr. หลายที่เรามีคนที่ประสาทเข้าไปที่มีหลายคนอยู่ แล้วก็เริ่มฆ่าคน บางครั้งจะมีปืน บางครั้งจะมีมีด แล้วก็หลายครั้งคนจะรู้สึกว่าไม่มีที่ปลอดภัย Nar iqnan sarkaq aqduimaf jov-aer parya gaq nga aernar, tsawrhaq aer ma, nuinoeq maqpar ganr ni pyeuf-ir, nuima maqpar ganr ni aer ma, nargawr tiqjeqpaq ghae-eu baqdanae tsawrhaq baqmaf jawrgar le ur-awr nae saef-eu laf, coeq-awr deuq-eu jeq mr-eu laf laer heulof ghae garkawv khawf ghawqnar ni yagaq mae arlawq. หลายที่จะมีคนที่ใส่ระเบิด แล้วก็เราไม่รู้จะเกิดขึ้น แล้วก็เขาชอบใส่ที่มีคนเยอะอยู่ Maqngeur nar khawf ni aer ma, hawrjeq baqpur miqsiq teulof ghae-eu pi-awr nae tsawrhaq baqmaf jawrgar le ur-awr nae bi tsawq pav lar laer heulof-aer tsawrhaq daefzir smq ni khawf pyeuflar-euq ghawqmyani jav. Aqbar heu nar beu โคราช bae pyeuflar-euq miqbeu beuler-euq garkawv khoer nga lawr lawr, tsawrhaq 30 ghaq aer ghaq byanni shir-euq khoer nga. แล้วก็ 6 ปีที่แล้วเรามีโควิด โควิดที่ทุกคนกลัวโควิด กลัวไปข้างนอก เราไม่รู้จะเกิดขึ้น หลายคนกลัวจะตายเมื่อมีโควิด Nar aqduimaf Covid nar-eu aryamq lafkhoer khawf ni yatanq puq mawr haw ma lawr lawr, hawrjeq tsawrhaq guv khanqlanr yanrkhaeq yawkhav khav-eu jeq jav. Teumirnae tsawrhaq narhaq-eu aqgeu tu javlar yanrkhaeq khav paq-aer ghae-eu jeq maqjav-eu jawrduq laer sharpov luf-eu mae. แต่หนึ่งอย่างที่พระเยซูพูด เราเห็นหลายสิ่งหลายอย่างทั่วโลกที่น่ากลัว พระเยซูบอกว่าเราไม่ต้องกลัว Heulof ghae garkawv yagaq yamawr ngae tiqjawr, nuima lafkhoer yawdzuq dzuq lar guv lar-eu jeq khawf anrlar taef-a lawr. Aerkhawf ni, jur aqdui-anr mae, aqjeq laer aernaeq laf nga aernar, aqdui taq tsawqguv-ir laer heulof-aer aernaeq laf-euq mae. พระเยซูคริสต์จะกลับมารอบที่สอง แล้วก็จะเป็นผู้พิพากษาในโลก แล้วก็นี่จะเกิดขึ้น แต่พระเยซูกำลังบอกว่าเมื่อเราเป็นลูกของพระเจ้า เราไม่ต้องอยู่ที่ความกลัว Aerlawq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf yawbae pov zafkale ngae-aq, nuinanq nuiyu-anr yawrzaq nganrsanq-aer zafkale-euq mae. Nyiq pov tiqpov arlaqjaq shir nganrsanq-aer, yarkhaq dar-eu ghaq nganrsanq-aer zafkale-a. Aerkhawf ni aqyawf aqjeq laer aer nga aernar, aqdui jan-eu tsawrhaq deuq yarkhaq dar-eu gar maqya guv-a laer ghaq bifnaeq laf-euq mae lawr. Aqduimaf aernaeq laf-euq mae. หลายครั้งเราจะมีคำถาม ที่ไหนจะปลอดภัย แล้วก็เราเห็นปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้น แล้วก็เป็นนิสัยของมนุษย์ เราอยากหาที่ปลอดภัยที่สุด Aerma, heugar deuq bae uqshoe aer lof-aer, yamawr ngae yanrkhaeq khavpaq-aer ghae-eu jeq taef-aer jav-eu mirnae, yanrkhaeq khavpaq-aer ghae-eu jeq maqjav-eu jawrduq aqgeu gar jav-eu la? เช้านี้ไม่อยากใช้เวลา เราจะดูสองเรื่องในพระคัมภีร์เดิม ที่เราเห็นพระเจ้าพิพากษา แล้วก็มีอะไรเกิดขึ้น แต่เราจะเห็นคนที่รักพระเจ้าเกิดอะไรขึ้น เมื่อพระเจ้าพิพากษา Yanrkhaeq khav-eu jeq jav ngae beu tsawrhaqzaq nar caevzaq duq pov mae. Naqnymr shawq nar garkawv nyiq kawv-anr nae dzawgeuf lar ma. Miqyaer yarkhaq dar-eu aryamq keuvle ngae tiqjawr, aqdui nuima aqjox-aer taqpaq-aer ghae nga, aqdui aqjox-aer yawdaef yadaef nga laer tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar kar-eu arlawq. เรื่องแรกที่เราจะพูดอยู่ในเอเซเคียล เอเซเคียลบทที่ 9 Ardanqbae garkawv nar, hawjeq Erseqkir maqngeur nar พระธรรมเอเสเคียล maqngeur nar aqkaq dawq nar beu Yeqsaqgeqlar sanqbof lafkhoer ur-eu garkawv nga arlawq, deuvma 9 lafkhoer. Miqyaer laer tiqkawv lof-aer gui ma tiq nyiq smr. Miqyaer Yeqlursaqlaeq-anr jawr-eu Irsaqleqlav tsawrhaq-anr nuima paer-eu mae. พระเจ้าอดทนนานกับอิสราเอล แล้วก็เราทิ้งที่อิสราเอลทำหลายสิ่งหลายอย่างผิด แล้วก็ใจแข็ง หูไม่ได้ยินเสียงของพระเจ้า เอเซเคียลพยายามพูด พูด แต่คนไม่อยากได้ยิน Aerma garkawv heu lafkhoer ya aer ngeur nar, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr or-eu ghawqmyanrni khawflar nga. Nar Erseqkir Miqyaer gharduq ngaeqdan tsawrhaq maqngeur nar yaerdan pyeuf heu ghawqmya pov Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aernaeq nga, yanr de laer aqjox-aer yadaef la laer. Aerkhawf ni Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer dawq-anr bae maqnarhaq mawf-aer maqcan tae-a arlawq. เมื่อเราดูที่กำลังเกิดขึ้นข้างในเยรูซาเล็ม คิดถึงกำลังเกิดขึ้นในเชียงรายด้วย Aerma gardeuq bae Yeqlursaqlaeq-anr taef-aer pyeuf-eu garkawv haw maqngeur nga arlawq. Aqjeq nga nar jeqha meuq-anr khawf ni aqnymr khawf pyeufluf mirkhanq doeni aqnymr bae aerma Miqyaer-anr yawzeu maqbaw yawqha khardaef mawf-eu lof-aer daef-eu javganq javcuq-a. อย่างอันที่กำลังเกิด มีอะไรกำลังเกิดขึ้น Aerma haeq gardeuq bae tiqkawv lof-aer gui ma arlawq. Meuq tiq nyiq smr. Meuq heu meuq-eu lafkhoer banq-awr joe-eu jeq byan-eu mae. Saef-awr coeqler deuqler-eu jeq mr-eu jeq yawkhav-aer jav-eu mae. Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer tanqpanq aqma mawrkawr katur taq-awr, Miqyaer nuideuq-anr uqduq tanq-eu mae. น่ากลัวมาก นี่เป็นลูกของพระเจ้า แล้วก็เขามีวิหารที่สวยงามมาก แต่เขาเข้าไปข้างในวิหาร แล้วก็สร้างเป็นพระเจ้าอีกหนึ่ง แล้วก็ลงไปที่ไม่เป็นพระเจ้า แล้วก็ทำข้างในวิหารด้วย Miqyaer nuima aqjeq mirnae paer nga aernar haeq lawr, banq-awr joe-eu jeq jav hawr nae coeqler deuqler paq-aer ghae-eu jeq mr. Khoernav maqtser Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu Miqyaer-euq tsawrhaq laer sawr taq-awr nae uqduq tanqnymr nymrma zawr-aer muiq-euq uqduq tanqnymr nymrma jav-eu lawr khawf ni aqyawfmaf aqjeq janr nga aernar, tanqpanq aqma mawrkawr nuijeq baf ur laf-awr nae Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer Miqyaer nuideuq-anr bae uqduq tanq nga. หนึ่งอย่างที่ต้องเข้าใจ พระเจ้าของเราใจเย็นมาก มีความอดทนมาก พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่าง เรียกเราสารภาพแล้วก็กลับมาหาพระเจ้า แต่จะทิ้งบางครั้ง พระเจ้าเห็นต้องพิพากษา เพราะว่าใจแข็งเกินไป Aqdui Miqyaer-anr-euq shaevdzeuf-anr bae tafler-awr nae yawghof shawq-eu tiqjeq aqgeujeq nga aernar, Miqyaer-aq, aerma aqyawf zawrma-aer or nya-euq Miqyaer pyeuflaf. Aerkhawf ni aqyawf or nya-eu khoer khawf ni yawdui baw nga laer mawrlar laf. Tsawrhaq aerma Miqyaer nuima paerlar paq-aer ghawqmya pov mr-euq lawr khawf ni Miqyaer hawdzeur naeq. Aerkhawf ni aryamq tsaqlar ngae, Miqyaer aqyawf tsawrhaq par-eu maqmawr nar yarkhaq dar-eu jeq keuvle-eu mawrlar lawr. ที่เอเซเคียลบทที่ 8 พระเจ้าเอาเอเซเคียลไปดูความบาปหมดเลยที่อยู่ในเมือง แต่ในเอเสเคียลบทที่ 9 พระเจ้าบอกว่าจะดูแลความบาป Aerma Erseqkir sanqbof bae hawler-euq ngeur nar, deuvma 8-eu lafkhoer Miqyaer panmawr naeq nga, panmaeq naeq nga. Erseqkir-anr bae, aerma tsawrhaq deuq aqjox-aer iqbax mrluf, aqjox-aer daefluf nga laer heulof-aer bi hawmawr-euq nar, deuvma 9-eu lafkhoer-aq, Miqyaer aqyawf yarkhaq dar-eu jeq mr-euq arbar pyeuf nga lawr. อ่านหัวข้อแล้วก็อ่านข้อพระคัมภีร์ Awq, heu paqlav dawq ur nga siq-a lawr. Tsawrhaq kof ghaq aerma yarkhaq dar-eu jeq mr-euq nga lawr. Jaqpyuq ni laer tiqkawv lof gui ma, tiq nyiq smr. Jaqpyuq ni uqduq tanqnymr nymrma-euq laftav paw pyawq-anr jav-eu lanrkhaeq lafnyir khaeq-anr nae tsawrhaq kof ghaq dovle-euq mae. Yawqghaq navluf guirdeuv keuka bafluf-euq mae. Aqyawfmaf naeq-aer shawrjaev ni ghae-eu saqpar nae guftaq-euq maeqtsoeq dm-awr, sanqbof bof-eu jeq yurluf-eu tiq ghaq anr-eu mae. Aqyawfmaf yawqghaq navluf oe-awr, guiqshuir nae janrtaq-euq lawrduq dawqpae yawf le-euq mae. โอเค เรามีหกคน ผู้ชายหกคนที่มีอาวุธที่จะทำร้าย Teumirnae arbar heugar haw khawf ngeur nar, gardeuv gui ngae, tsawrhaq kof ghaq guirdeuv keuka baf-awr nae dovle taq-awr jawr-eu mae laer yagui mawr ma lawr. แต่มีอีกหนึ่งคนที่ใส่เสื้อสีขาว ไม่มีอาวุธ แต่เขามีปากกา Aerkhawf ni heudeuq kof ghaq taef-aer maqngeurni, uqshoe gui ngae tiqjawr shawrjaev ni ghae-eu maeqtsoeq dm luf-eu tiq ghaq ur-a siq aer mae lawr-a lawr. Aqyawf-euq aqlaf lafkhoer nar, sanqdur lof ghae-eu ur nga lawr-a lawr. ก่อนพระเจ้าจะปล่อยหกคนที่มีอาวุธทำร้าย พระเจ้าปล่อยหนึ่งคนที่ใส่สีขาวที่มีปากกา Miqyaer tsawrhaq heudeuq laeqhmq taq ngaq pyaeqdov ghae-awr nae, aqyawf nae khaer-eu lof-aer bimr-eu laer. Aernar khoer kof ghaq maqpyaeqdov ghae-eu siq khoer, aergar bof-eu ghaq jeqhu khaerdov ghae ngaq-a lawr. Tiqkawv lof-aer gui kar-euq gardeuv bae-a lawr, tiq nyiq smr. Yeqlursaqlaeq meuq urdoe-awr, meuq-eu lafkhoer jawf duidui-eu jeq mr-euq baqdanae, nuima cawv-awr noeqshaq noeqzanq luf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-euq narkhawr-anr tsaqtsov taq-ir-awq. โอเค พระเจ้ากำลังรอ ยังไม่ปล่อยคนที่มีอาวุธ ปล่อยคนนี้ก่อน แล้วก็คนนี้จะไปหา ไปในเมือง จะไปหาคนที่เสียดาย ที่รู้สึกหนักใจสำหรับความบาป แล้วก็จะเขียนที่หัว จะเป็นเครื่องหมายที่หัว Aerma, Miqyaer khoerkof ghaq maqpyaeqdov ghae minav-aer, haeqgar tsaqtsov heugar-eu ghaq lawr, tsaqtsov-eu jeq bof nya heughaq pyaeqdov ghae-awr, aqsurghaq nga, Yeqlursaqlaeq meuq doeni ir ngae, tsawrhaqzaq iqbax mr-eu mirnae nuima cawv-awr ghawqshaq-aer ghaeluf-eu aqsurghaq nga laer haw-ir-awr nae, tsaqtsov bof-ir-eu laer gar bimr ngaq heughaq jeqhu pyaeqnaeq nga lawr. Taqdawq nar beu, ทำเครื่องหมาย laer heulof-aer aertaq taef, aqjeq bof-ir laer nmr aqdui maqsiq. Aerkhawf ni tiqjeqpaq kawv bof nga lawr lawr. Teumirnae haeqgar heu tiqkawv lof par gui maqsiq, tiq nyiq smr. Iqbax baqdanae nuima cawvluf-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer siqnya luf-euq mae. พระเจ้ารู้ใครใจของทุกคน แล้วก็คนที่เสียดาย เสียดายที่ไม่มีใครกำลังแสวงหาพระเจ้า เสียดายเมื่อเห็นความบาป แล้วก็หนักใจ Aerma teumirnae gardeuv gui ngae aqjeq mawrlar nga aernar, Miqyaer hawmawr nya ngaq, aqsurghaq tsawrhaqzaq iqbax mr-euq baqdanae nuima ghawqshaq-aer ghae-awr nae, aqyawfmaf heulof-aer daefluf-eu mirnae nuima shaqzanq naf-eu heudeuq-anr bae Miqyaer hawmawr nae siqnya luf nga lawr. เราจะเป็นคนที่พระเจ้าจะเขียนที่หัวของเรา เราจะได้รับเครื่องหมายที่หัวของเราไหม Teumirnae aqdui yawqhar yawqha narhaq paq-aer ghae-eu jeq aer ma, garkawv heu naeq-aer sharnoeq caw ghae ngae tiqjawr, nawr hawr nae ngar tsawrhaqzaq iqbax mr-eu mirnae nuima cawv-awr nae, aer ma, Miqyaer nae khaerghae lef-euq tsawrhaq naeq-aer gar teu bae bi tsaqtsov bof paq-aer ghae-eu tsawrhaq pyeuf-eu mir-a laq, aqgeu deuq nya deuq ma. เราจะได้รับยังไง Hawr nae aqdui aqjox ghae-awr nae tsaqtsov-eu jeq khoer zanya nga. Okay, ที่หนึ่ง เราต้องรับเชื่อ เราต้องมีความสัมพันธ์กับพระเยซูคริสต์ Naqbar tiq aqgeujeq nga nar, nawr Kali naeq-aer cawqcawq-eu jeq yajav-eu nga lawq. แล้วก็เราต้องรับบัพติศมาในน้ำ ด้วยที่ประกาศว่าให้ทุกคนรู้เราเป็นคริสเตียน Hawr nae ircuf shawr-awq laer heulof khawf ni ghaq bifnaeq-eu jeq pyeuf ma lawq. Aqjeq nga aernar, heu-aq tsawrhaq-euq maeqshi ngar Yeqsur Kali-anr jan ma laer heulof-aer dzawrgaq-eu jeq pyeuf nga. เมื่อเรารับเชื่อ รับบัพติศมาในน้ำ มีบางสิ่งเกิดขึ้นในวิญญาณที่เราได้รับบางสิ่งที่บางทีเราไม่เห็น แต่ในวิญญาณพระเจ้าเห็น ทูตสวรรค์เห็น Aerma ircuf shawr-eu heu arbar tiqjeqpaq pyeuf nga. Heukhawf tiqjeqpaq lawr, heujeq Miqyaer tsaqtsov bofnaeq laf-eu, aqdui saflar pawpav aqdui myavnae beu maqmawr lar. Aerkhawf ni Miqyaer aqdui ircuf shawr-eu naeq-aer Miqyaer aqdui-anr bae jmq diq naeq-eu arbar khawf ni par ngeur nga siq-a lawq. อันนี้ให้ไหม Naqbar tiq tiqkawv lof gui ma, tiq nyiq smr. Iqbax mr-eu gar gaq-eu tsawrhaq hawr-eu iqbax-euq baqdanae nuima cawv-eu tsawrhaq aqjox-aer beugar-eu la laer Miqyaer hawmawr nya-eu mae. Taqdawq nae พระเจ้าทรงเห็นความแตกต่างระหว่างคนที่รักบาปกับคนที่เสียใจเพราะบาปของตน arlawq. อันนี้ด้วยค่ะ Tiqkawv lof par gui ghae maqsiq. Miqyaer tiq nyiq smr. Miqyaer tsaqtsov-eu jeq bif-eu tsawrhaq-aq heudeuq mae. Aqyawfmaf-euq tiqjawq jav-eu yawdoer yawcawv jeq-euq baqdanae nuima cawv-eu tsawrhaq. โอเค เราเริ่มกับรับเชื่อ แล้วก็รับบัพติศมาในน้ำ แต่เราต้องสร้างความสัมพันธ์กับพระเจ้า เพื่อเรามีใจเหมือนพระเจ้า เมื่อเราเห็นความบาป เราไม่เฉยๆ ไม่เป็นไร ฉันได้รับความรักแล้ว นี่เป็นปัญหาของเขา ไม่ใช่ Aqdui jan-eu tsawrhaq pyeuf-eu laer aer-eu nar beu ardanqbae-eu jeq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hageuf mirnae kakhof jeq za-eu nga lawr arlawq. Hawr nae ircuf khawf shawr dzeur. Aerkhawf ni aqduimaf-euq daefzir heugar deuq taef maqsaqle nga siq. Tiqghaq navnav or ngar kakhof jeq za dzeur, ngaq-euq daefzir buq-ir law-ir dzeur-eu nar ghaq ma laer maqngeur nga. Aerkhawf ni aqdui shaevdzeuf heu nanr nae Sanqpaq Yeqsur Kali lof-aer durlar, aqyawf nuima taq-eu lof-aer taqnya larni, aqyawf naeq-aer cawqcawq-eu jeq yajav-awr aqyawf nuima-anr yasiq nya lar-eu nga lawq. Tiqghaq lof par gui maqsiq. Tanqpanq tiq nyiq smr. Tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu jeq-anr maqhageuf-eu tsawrhaq. เรายกบางสิ่งสูงกว่าพระเจ้าไหม เราคิดถึง เราต้องทำงาน เราต้องได้รับงาน เราได้รับยกงานสูงกว่าพระเจ้า นับถืองาน หรือสำหรับเรียนหนังสือ มีอะไรในชีวิตที่เรารักมากกว่าที่เรารักพระเจ้าไหม Nar aqdui siqnya ngar sanq-aer tanqpanq aqma mawrkawr laer aer-euq ngeur nar, tiqjeqpaq pyaf-awr tiqjeqpaq khar-awr nae mawrkawr dovlar-awr nae khoergar tanq-eu gar taef aer maqngeur-a laer siqnya mae arlawq. Aerkhawf ni aqgeu jeq la, aqdui aryamq nuima nuinoeq bifnaeq-euq Miqyaer taf-aer lawr. Pyurshuir-a laq, pyurshuir-anr bae Miqyaer navmaqtser gaq dzaeq-a laq, maqngeur nar tiqjeqpaq-anr bae Miqyaer-anr navmaqtser gaq dzaeq-eu jeq javle laq, haeq heulof-aer maqya ghae nga arlawq. Nar lafov par gui tsaf-aer maqsiq. Miqyaer tiq nyiq smr. Miqyaer-euq yawshawr jeq-anr yawzeu baw-eu tsawrhaq, iqbax-anr yanr-eu nuima anr-eu tsawrhaq, Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-anr siqnya-eu mae. อยากถาม เมื่อเห็นความบาป เสียดาย หรืออยากวิ่งไปทำบาปกับเขา Aerma aqduimaf-anr bae narhaq mawf-eu jeq hawr nae nawr jir sharnoeq hawq sher. Nawr tsawrhaq tiqjeqpaq mr nga iqbax nga laer siqnya-eu ngeur nar, nawq-anr ghawqshaq-aer ghae lar mir-a laq? Maqngeur nar nawr jir, or ngar jir le ur-awr nae janr haw mawf nya, maqngeur nar byawq ghaq-ir mawf nya laer heulof-aer noeq lar nya laq? Aqjox-aer ghae nya. เราต้องปกป้องความบริสุทธิ์ของพระเจ้า Teumirnae aqduimaf Miqyaer yawshawr jeq-anr bae yawzeu yabaw nga. Aqdui jir ni yawshawr shawr-aer yadaef nga lawq. รู้ไหม ยายดาขนม เรารู้สึกว่าเวทีของเราต้องอยู่บริสุทธิ์ เมื่อคนขึ้นไปที่เวทีนี้ แล้วก็นำนมัสการ เราอยากให้คนที่บริสุทธิ์ ที่กำลังแสวงหาพระเจ้าจริงๆ Yaerdawq khawqnymr lafkhoer nar beu aqdui heulof-aer mrluf ma lawr lawr. Aqsur ghaq maqkaq laftav pawle dav-awr nae, aerma car-awr jaceuq ya sheuqghae maqngeur tiqjeqpaq yamr-eu ngeur nar, shawrjaev ni daef-eu tsawrhaq bipyeuf mawf mir-a. Teumirnae mrbanq mrlaeq nar khawfni ghawqmya pov taqdav ler siq laer heulof-aer daenaq tawq ma lawr-ar lawr. Heu Miqyaer-anr sharpov jawrduq bipyeuf mawf nya. Miqyaer-anr yawzeu baw-eu jawrduq bipyeuf mawf nya. Aqjox ghae kharngeur-eu aqjox ghae khawfni bi davler nya taef-a laer heulof-aer maqngeur ni lawr. Heu nar beu aqdui maqmr byan jir nya lawr khawfni, Miqyaer khar maeqnaeq laf-eu lof-aer aqdui jir ni noeqsiq nya-eu lafkhoer mr-eu jeq pyeuf nga lawr lawr. เมื่อเจ้าหน้าที่หรือนักศึกษาหรือเด็กทำบางสิ่งผิด เราไม่ให้ขึ้นเวที เราให้พัก 1 เดือน รอ แล้วก็ดูเขากลับใจจริงๆ เพราะว่าเราต้องปกป้องพระเจ้าที่บริสุทธิ์ คนที่นำนมัสการต้องมีใจบริสุทธิ์ Maq heugar jawr-eu tsawrhaq deuq nar beu heu siqnya mae lawr lawr. Gaq mrcawq khawf meuq-ar, yaerbof dzawzaq deuq khawf meuq-ar, zaqdeuq khawf meuq-ar, aqduimaf tiqjeqpaq mrlaeq ngeur nar-euq bala tiqsiq laf aerghaq naqtawq-awr nae, khoernar Miqyaer-anr bae bi sharpov aryamq bipyeuf mawf mir-a laer lawr lawr. Nar aqjeq mirnae heulof-aer janr nga aernar, tsawrhaq-anr bae aerma ghawqshaq maqgaq-eu maqngeur. Aerkhawfni aqjeq nga aernar, Miqyaer-anr yawzeu yabaw nga, Miqyaer yawshawr jeq-anr bae aqduimaf yataq huiq-a laer heulof-aer maeqnaeq mawf-eu jeq pyeuf ma lawr. โอเค ตอนนี้เราจะดูเบอร์ที่สอง Naqba nyiq arlawq, tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Tsaq-awr dawr-eu jeq-anr gaq-eu jeq-aq, aqdui-anr nuijeq navmaqtser hawpir naeqlaf-euq mae. ความรักในความชอบธรรม ปกป้องเรามากกว่าสิ่งใดทั้งสิ้น เมื่อเรามีใจสำหรับความชอบธรรม จะปกป้องเรามากที่สุด ความชอบธรรมเป็นอะไร Aerma aqdui tsaq-awr dawr-eu jeq-anr gaq-eu heu-aq, aqdui-euq daefzir-anr bae jeqhmq naeqlaf-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae narhaq-eu jeq aqjeq nga aernar, tsaq-awr dawr-eu jeq laer teu aqgeu jeq la nae ความชอบธรรมเป็นเราทำอะไรที่เป็นถูกต้องในตาของพระเจ้า Tsaq-awr dawr-eu jeq aqjeq nga laer aer-eu ngeur nar, Miqyaer-euq maeqshi maqngeur nar Miqyaer-euq myavkhae tsaq nga laer aer-eu jeq mr-eu gar aermawf-eu mae arlawq. อยากอ่านข้อพระคัมภีร์นี้ สุภาษิต Dawqdaq sanqbof deuvma 11 deuvzaq 4 tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Miqyaer nuima paer-eu arnan keuvle ngae, pyurshuir myawqganq gardanr maqtsoeq-a. Aerkhawf, tsaq-awr dawr-eu jeq-aq, shir-eu jeq-anr nae bibuq-ir nya-eu mae. แล้วก็อีกหนึ่ง Hawr nae Dawqdaq sanqbof deuvma 10 deuvzaq 2 tiq nyiq smr. Yawdoer jeq mr-eu lafkhoer za-euq pyurshuir myawqganq-aq, tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Aerkhawf, tsaq-awr dawr-eu jeq-aq, shir-eu jeq-anr nae bibuq-ir nya-eu mae. ความชอบธรรมจะปกป้องเรา แล้วก็ให้เรามีความรอดมาจากเสียชีวิต Teumirnae yaerbof aqdui-anr maeqnaeq laf nga arlawq. Tsaq-awr dawr-eu jeq heu mae jeq arlawq. Aqdui-anr bae hawpir naeqlaf-awr nae aqdui-anr bae bibuq-ir nya-eu jeq. แต่ถ้าว่าเราดูภาพนี้ เราได้รับความชอบธรรมเองไม่ได้ ความชอบธรรมเป็นของขวัญฟรี เป็นของขวัญฟรีมาจากพระเจ้า พระเยซู พระเยซูให้เราเป็นคนชอบธรรม Arbar heubar ngaq aqdui-anr bae tsaq-awr dawr-eu jeq-aq, yawqha yawqha maqlav za nya laer mawrlar-eu arbar. Aqgeu jeq nga aernar, tsaq-awr dawr-eu nga laer Sanqpaq Yeqsur nae aqdui-anr bae aernaeq laf. Aqyawf nae aqdui-anr bae tsaq-awr dawr-eu maeqtsoeq sheudm naeqlaf-eu jeq pyeuflar lawr. Teumirnae tsawrhaq tiq ghaq-iq yawqha yawqha tsaq-awr dawr-eu ma laer maqjanr nya lawr. แต่เป็นรับผิดชอบของเราอยู่ที่ความชอบธรรม เราไม่ได้วิ่งไปพยายามหาความบาป Aerma nar aqdui Sanqpaq Yeqsur Kali nae tsaq-awr dawr-eu jeq bifnaeq laf-euq khoer yawmuiq-aer yadaef caw yajeqhmq nya nga lawr. Aqdui iqbax mr-ir ma laer yawkawr-aer caevghae-euq maqngeur-eu arlawq. โอเค ดูเบอร์สาม Naqba smr bae hawq lar ma arlawq. Aqdui heu sarkaq-euq lafkhoer daef ngae tiqjawr aqjox-aer yaghae nga, aqjox ya ghovshaw nga laer arlawq. Smr tiq nyiq smr. Yarkhaq dar-eu jeq-euq arpyar-aq, nawr binoeq pov binoeq par-eu gharduq mae. จุดประสงค์หลักของการพิพากษาคือเพื่อนำคุณไปสู่การกลับใจ ทุกครั้งพระเจ้าจะปล่อยพิพากษา แล้วก็นี่จะเกิดขึ้น เป้าหมายของพระเจ้าจะให้คนที่อยู่ในความบาปจะกลับใจมาหาพระเจ้า Teumirnae arlawq, Miqyaer yarkhaq dar-eu jeq aqdui yagaq-awr tiqkhaeq maqtaq ni yamawr-eu mae. Aqyawf arpyar uqdzan khoer aqjeq mirnae yarkhaq dar-eu nga aernar, tsawrhaqzaq noeqpov noeqpar-awr nae daefzir parlar ni laer noeqtmq lafkhoer Miqyaer yarkhaq dar-eu mae arlawq. ฉันชอบที่อิสยาห์เขียนสำหรับความชอบธรรม สำหรับกลับใจมีอะไรเกิดขึ้น Irsaqyar sanqbof deuvma 26 deuvzaq 9 nae 10 lafkhoer khawfni aqdui-anr mawrlar mae. Heu hmq khawfni zawr ma-aer yale mir-a. Tiqkawv lof gui kar-euq tiq nyiq smr. Uqcif paw ngaq-euq nuima saflar nawq-anr geufmawf-awr, ngaq-euq lafkhoer anr-eu ngaq-euq saflar nawq-anr yawkhav-aer povluf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq nawr yarkhaq dar-eu jeq-anr yapuq yamawr ngae, mirtsaq zaqdeuq tsaq-awr dawr-eu jeq-anr dzawgeuf-eu mae. Tsawrcawv-anr ghoer mrnaeq-euq khawf, aqyawf tsaq-awr dawr-eu jeq maqdzawgeuf-a. Aqyawf dawrcoeni ghae-eu mirtsaq-euq lafkhoer maqdawr maqtsaq-eu jeq-aer mr-eu mae. Yahweh Miqyaer-euq jaqlaq khanqsaer-anr khawf maqhawmawr nya. Taq-aer yaerbof-anr deuq khawfni heugar gui nar arcuiv par maqdzaeqlar lawr maqsiq arlawr, dawq yawkan ghawqmyani ur mirnae lawr lawr. พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่บริสุทธิ์ แต่เมื่อต้องปล่อยความพิพากษา เป็นเพื่อเราจะกลับใจ เพื่อคนอื่นจะกลับมาหาพระเจ้า Miqyaer-aq yawmuiq mae. Hawr nae Miqyaer-aq nuima dzeurlov ni ghae mae. Aerkhawfni aqyawf yarkhaq dar-eu jeq jir maqbyav. Aqjeq mirnae nga aernar, tsawrhaqzaq deuq noeqpov noeqpar-awr nae aqyawf jawrgar ghoqkhof larni aqyawf mr-eu mae arlawq. โอเค ตอนนี้เราจะกลับไปที่เรื่องของเอเสเคียล เมื่อไปเขียนให้เครื่องหมายที่หัวเสร็จ พระเจ้าปล่อยหกคนที่มีอาวุธทำร้าย Teumirnae pov-aq, Erzeqkir sanqbof deuvma 9 bae par of khof lar ma. Aqgeu jeq nga aernar, Miqyaer shawrjaev ni ghae-eu maeqtsoeq dmluf-awr, sanqdur laer aer ma lawq. Sanqdur bof, sanqdur ur-eu heughaq pyaeq ghae-awr nae, aqyawf-euq gar mr ghaq dzeur-euq ngeur nar, Miqyaer khoer arnan kof ghaq guirdeuv keuka bafluf-eu khoerdeuq pyaeq ghae-eu mae arlawq. Yarkhaq dar-eu danqbae lar-euq naqba tif gui kar-eu tiq nyiq smr. Saef-eu tsawrhaq deuq bi tsaqtsov taq-euq tsawrhaq khoerdeuq-anr maqngeur nar, nuideuq-anr yasaef jir-eu mae. Aermawf ngeur nar, heugar bi tsaqtsov deuq maqngeur nar beu maqtaq naeq nga lawr, nuideuq saef dzaeq jir naqba nyiq lawr nar, zanqler paq-aer heulof-aer aertaq-euq mae. Ngaq-euq shawr-eu jawrduq-anr nae danqbae ma. Smr. Yarkhaq dar-eu jeq-aq, uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer danqbae lar-euq mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq-anr nae bae-euq mae. Aqyawfmaf-aq, aqcawq-anr yamaeq yatsov-awr yasheuqmaeq-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. เมื่อพระเจ้าให้ปล่อยหกคนที่มีอาวุธทำร้าย ให้เริ่มที่วิหาร เริ่มกับผู้นำที่สอนศาสนา เพราะว่าเมื่อเราตัดสินใจจะมาเรียนพระคัมภีร์ เมื่อเราฟังเทศนาตลอด พระเจ้า เรามีรับผิดชอบมากกว่าคนที่ยังไม่ได้ยินสำหรับพระเจ้า เมื่อพระเจ้าจะปล่อยพิพากษาจะเริ่มในคริสตจักรก่อน Teumirnae garkawv heu Erzeqkir sanqbof bae hawkhof lar-euq ngeur nar, Miqyaer guirdeuv keuka bafluf-eu khoer kof ghaq pyaeq ghae ngae, aqgeu deuq nae danqbae lar nga aernar, uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer nae pirma sheuqghae-eu tsawrhaq deuq aqyawfmaf aer ma, Miqyaer khoergar deuq bae khoerdeuq jeqhuq yarkhaq dar ghaq-awr nae hawr-eu nuideuq jawrgar ir ghae nga lawr. Heu aqdui daef-eu jawr-eu iqnan sarkaq nae aqjox taf nga aernar, yaerbof dzawzaq deuq, yaerbof maeq-eu tsawrhaq deuq, Kalizaq deuq aqdui ngeur dzaeq aqcawq taf-aer aer ma, Miqyaer-euq maeqshi Ya รับผิดชอบ jeq maqngeur nar, ya hawpir-eu Miqyaer nae maeqtaq-eu jeq siqnya-awr nae daefcaw nya-eu tsawrhaq pyeuf-eu beu arlawq. Teumirnae aqduimaf-anr nae Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq hawr nae maeqzaq tsovzaq deuq-anr nae jeqhuq danqbae lar nga aqyawf yarkhaq dar-eu jeq Kalizaq armur nae danqbae lar nga lawq. ที่เกิดขึ้นในเวลานี้ เอเสเคียลหนักใจ เป็นผู้เผยพระวจนะที่รักพระเจ้ามาก แต่หนักใจเมื่อเห็นหลายคนกำลังตาย แล้วก็เอเสเคียลลงไป แล้วก็กำลังอธิษฐาน โอ้ พระเจ้า จะฆ่าทุกๆ คนเหรอ Aermaf, Erzekir heugar yamawr ngae tiqjawr-aq, aqyawf myavpyawq mirtsa awbyav ghae-awr nae Miqyaer-anr tanqshar-euq nga. Aqjeq nga aernar, Irsaqleqlav tsawrhaq heumyav taef-aer par dzer lar-euq gar, nawr aqyawfmaf-anr bae par saef dzaejir-eu laer ghae le lor laer arlawq. Heugar deuq bae tiqkawv lof par gui ma ardanq bae gar nar lawr, aqyawf tiq nyiq smr. Aqyawf khoer-anr yamawr ngae, myavpyawq mirtsa awbyav-awr aer-eu, uicuiv dzerlar-euq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr saefjir-eu laer le laf. Miqyaer aerkhof naeq-eu, tsawrhaq deuq-euq yawlaeq yawkhav-aer myaq-eu khawf, aqyawfmaf-aq, Miqyaer iqbax khoer-anr maqmawr nya-aer, aqyawfmaf nae mr-euq jeq-anr yarkhaq maqdar laer yawqhar yawqha aer-eu mae. พระเจ้าตอบเอเสเคียลบอกว่า ใจของคนแข็ง ไม่กลับใจ คุณพยายามพูดหลายรอบ แล้วก็ยังไม่เห็นความบาป Erzekir beu tanqshar ngaq lawr, Miqyaer-anr bae ghawqshaq gaq naeqlaf laer aer-eu dawq pyeuf nga. Aerkhawf ni Miqyaer Erzekir-anr bae aqjeq laer aerkhof naeq nga aernar, armyav pov maeq-euq khawf, arnavni aernaeq-euq lawr khawf ni tsawrhaq nuima ghanr-awr nae maqnoeq pov maqnoeq par nga laer heulof-aer aerkhof naeq-euq mae lawr. เราต้องจำไว้ พระเจ้าปล่อยความบาปนานๆ ไม่ได้ จะถึงหนึ่งวันที่พระเจ้าต้องพิพากษา Aerma aqdui yasiq nya-eu tiqjeq-aq, iqbax lafkhoer daefluf-awr nae, or maqpyeuf lar siq, yarkhaq dar-eu jeq shafdawr jeq tiqjeq maqkeuvle-aq siq laer nuima huiqhuiq-aer maqya jawr-a. Aqjeq mirnae aernar, khoer Miqyaer aryamq bif-eu jeq pyeuf-awr nae, aqdui binoeq pov binoeq par-eu gharduq nga. Tiqnan keuvlar ngae, aqdui aerma iqbax mr-eu heu yanaqler-eu javlar nga. Miqyaer yarkhaq darlar-eu arnan javlar nga lawr. Haegar deuq bae lafov tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Miqyaer-aq shawr-awr iqbax-anr yarkhaq dar-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer lavmeuq khofnaeq-awr maeqhu paw-euq gharduq yawmuiq jeq bifnaeq ma laer aqyawf-euq tsawrhaq-anr sarjax dzaqtaq-euq mae. สุดท้ายพระเจ้าต้องดูแลความบาป แต่พระเจ้ามีแผนดีสำหรับทุกคนที่ได้รับเครื่องหมายที่หัว ที่จะอวยพรแล้วก็สร้างใหม่ๆ Teumirnae Miqyaer-aq yarkhaq dar mae de. Aerkhawf ni tsaqtsov jeq za-euq tsawrhaq deuq-anr bae Miqyaer bawqtov yawmuiq jav mae. Aqyawfmaf-anr bae sheuqghae-eu arpyar jav-eu mae arlawq. แม่อยากเล่าเรื่องอีกหนึ่งเรื่อง ทนอีกได้ไหม Zanqtaeq coer ma laq, garkawv yawkanq mir-a laq? ไหวอยู่ไหมคะ Baeqler mir-a siq-aq, or lar taef-a. Arlawq lawq-aer dzardziv parbi dziq khof-ir taef-a lawq. Garkawv tiqkawv par ja mawf nya siq. โอเค เรื่องนี้เป็นเมื่อโมเสสกับเอโรนพาคนอิสราเอลออกมา แล้วก็อยู่ที่ทะเลทราย ถิ่นทุรกันดาร ทะเลทรายก็ได้ค่ะ Heu nar aerma aqgeujeq nga aernar, Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq-anr nae dovle-awr nae bawrtsanq bawrdanr bae canluf ngae-euq aryamq lafkhoer-euq garkawv nga lawr. โอเค อ่านหัวข้อแล้วก็ Uqdzan gui-awr nae yaerbof ardeuv gui-ir ma lawr. Puiq-awr muir-eu tiq nyiq smr. Puiq-awr muir-eu nuima anr-eu baqdanae yanrpaq-aer ghae-eu jeq, aqyawfmaf tiqkawv lof-aer uiqlar-awr, Morseq hawr-eu Aqloq-anr cae-eu lafkhoer, aqyawfnyaf-anr aernaeq-eu, Nawnyaf-aq, ardzaeq-aer irkaq dzeur-euq nga. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq baqmaf baqmur dawqtawvluf, tsawrhaq yawqghaq navluf yawshawr mae. Yahweh Miqyaer aqyawfmaf-euq ghanrcae jawr-eu mae. Teulof-aer ngeur nar, aqjeq mirnae nawnyaf Yahweh Miqyaer-euq pafdzan khoertav yawqhar yawqha teunav nav-aer ciqgor-eu le. โอเค เรามีผู้นำชื่อโครา จริงๆ มีสามคน แต่โคราเป็นคนที่พูด แล้วก็โครามาหาโมเสสกับ เอเรน แล้วก็ไม่พอใจ เขาบอกว่า โมเสสกับเอเรน คุณทำเกิน ทุกคนบริสุทธิ์ Aerlawq, heu nar geujeq nga aernar, Korlav laer kur-eu sheuqghae-eu tsawrhaq tiq ghaq jawr nga. Aqyawfmaf-euq lafkhoer smr ghaq keuq nga gar Morseq hawr-eu Aqloq jawrgar lar-euq aer-awr ni gar ngaeq-eu ghaq nar beu, Korlav laer kur-eu ghaq nga. Aqgeujeq nga aernar, Morseq hawr Aqloq-eu nawnyaf ardzaeq janr dzeur-euq nga. Ardzaeq-aer yawqhar yawqha taqhuiq dzeur-euq nga. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq dawqtawvluf yawshawr beu, nawnyaf taef-aer aqjeq huiqdzaeq la laer heujeq-aer nuima anr nga lawr lawr. โอเค มีโคราที่ไม่พอใจ แต่เขาใส่ในใจประมาณ 250 คนที่มาประท้วง ประท้วง บอกว่าไม่พอใจ โมเสสใช้อำนาจมากเกินไป โมเสสกับอาเรนยกตัว คิดว่าคุณเป็นคนพิเศษเหรอ Aerma, Korlav ghaq nuikhanr maqshir-eu nga. Hawr nae sheuqghae khoer nyiq ghaq khawf jawr. Aerkhawfni aqyawf tiq ghaq lafkhoer taef-aer maqsaqler ni aqjeq janr nga aernar, tsawrhaq 250 ghaq aerghaq-euq nuima-anr khawfni shardawv naeqtaq nga. Morseq-awr Aqloq teu-aq, aqyawfnyaf yawqhar yawqha ardzaeq ciqgor dzeur-eu nga, ardzaeq janr dzeur-eu maqngeur nga laf laer heulof-aer yawqghaq yawq-anr khawfni nuima khoerlof-aer binoeq ir-awr nae khoerdeuq luiqgha lar-awr nae nuikhanr maqshir nga. Morseq hawr Aqloq-anr bae arlawq. อันนี้ให้นะคะ Aqyawfmaf tiqkawv lof gui ma arlawq, tiq nyiq smr. Aqyawfmaf-euq dawq-aq, saflar paw taf-eu dawq lof-aer dur-eu khawf, puiq-awr muir-eu jeq byan-awr, baoq geufmawf-eu jeq zaftaq-euq mae. คำพูดของโครา บางครั้งเขาจะพูดเก่ง เป็นแบบเขาเป็นคนบริสุทธิ์มาก ใจของเขาบริสุทธิ์ เขากำลังพูดสำหรับทุกคนที่อยู่ข้างล่างเขา แต่ลึกๆในใจเป็นใจกบฏ เขาอยากมีอำนาจเพื่อตัวเอง Aerma, Korlav ngaeq-eu dawq teu-aq, saflar paw-eu dawq laer aer ngeur nar beu, narhaq muiq gharduq, tsaq-awr dawr-eu gharduq arlawq. Nar aqyawf nar beu, aqyawf gharduq ngaeq-eu maqngeur. Aerkhawfni hae aqcawq deuq heulof noeq la, heulof ghae la laer, heulof-aer heujeq-aer aermawf nga. Marmar dir nar Korlav aqyawf nuima khawfni puiq-awr muir-eu jeq anr nae aqgeujeq nga siq aernar, baoq aryaq khoer zamawf-eu jeq zaftaq-euq anr nga arlawq. Aqcawq-anr bae sheuqghae tsawrhaq deuq bae lafnoer toeq toeq-aer teujeq-aer lar nga arlawq. พระคัมภีร์บอกว่า โมเสสเมื่อได้ยิน เมื่อโมเสสเห็นใจของโครา โมเสสกลัวเพื่อโครา โมเสสลงไป เพราะว่ารู้ใจกบฏนี้ข้างหน้าพระเจ้าอันตรายมาก Teumirnae haeq gardeuv bae Bawrtsanq sanqbof deuvma 16 deuvzaq 4, Morseq nuima aqjox-aer taq ngaq mr ngeur nar, aqyawf aqjox-aer ngaq laer tiqkawv lof hawlar ma tiq nyiq smr. Morseq dawq heu-anr yagaq ngae, aqyawf-euq myavpyawq mirtsa awbyav ghae-euq mae. Aqjeq mirnae heulof-aer janr ngaq aernar, Morseq-aq Korlav-euq gharduq khanqlanr dan nga. Heulof-aer janr-eu baqdanae aqyawf-anr bae yarkhaq dar-eu aqgeujeq keuvle law maqsiq laer, aqyawf ghaq Korlav-euq gharduq par noeqshaq dan nga lawr. Hawr nae lafov jir par gui ma tiq nyiq smr. Morseq aqyawf-euq gharduq jeqhuq maqja pir-aq, aqyawf siqnya-eu tiqjeq-aq, garkawv heu aqyawf sheuqghae-eu garkawv maqngeur-eu, Miqyaer nae kardar taq-euq garkawv-anr taf-eu nga laer siqnya-eu mae. โมเสสไม่ได้ปกป้องตัวเอง ไม่ได้พยายามอธิบาย เขารู้ใจของโคราที่มีใจกบฏ เป็นสำหรับไม่พอใจกับพระเจ้า Teumirnae heugar gui-euq ngar sanq-aer, Morseq aqjeq mirnae aqyawf heulof-aer janr le, aqyawf janr-eu tsaq ma laq, aqjeq jeq laer heulof-aer yawqhar yawqha tiqpawf-iq maqja pir-aq. Morseq tiqpov taef-aer hawmawr nya ngaq. Korlav teu-aq, aqyawf sheuqghae-eu gar nuima baw-awr jav-eu navmaqtser, Miqyaer-anr bae nuima baw-awr nae nuima jav-eu nga laer heulof-aer hawmawr-euq mirnae aqyawf teulof-aer myavpyawq mirtsa awbyav ghae nga lawr arlawq. สุดท้ายโมเสสบอกว่า โอเค โอเค เราอ่านก่อน Aqjur jir tiqpov gui naeqlaf de arlawq. Tiqkawv lof gui ma arlawq. Bawrtsanq deuvma 16 deuvzaq 6 nae 7 tiq nyiq smr. Heulof-aer janr ma. Korlav nawr hawr-eu nawq naeq-aer khargm-eu deuq guiqghawv yurlaf-awq. Nishawq Yahweh Miqyaer-euq maeqshi guiqghawv-anr miqjiv paev anr-awr, yawsaw jeq dawv anr-awr, Yahweh Miqyaer nae tser-euq ghaq-aq yawshawr taef-a. Nawmaf Leqbir-euq zaqdeuq-or, Nawmaf-aq ardzaeq-aer irkaq dzeur-euq mae. โมเสสไม่ได้ปกป้องตัวเอง ไม่พยายามทะเลาะกัน เขาบอกว่า โอเค พรุ่งนี้เราจะให้พระเจ้าตัดสินใจ ใครบริสุทธิ์ พรุ่งนี้ให้ทุกคนเอามา เครื่องหอม กระถางเครื่องหอมค่ะ กระทะ ไฟเครื่องหอมมา แล้วก็เราจะดูพระเจ้าทำอะไรบ้าง Narhaq teumirnae Morseq nar aqyawf-aer yawf aerma, maqja pir ngaq, aqyawf aqjox shawr le, aqjox-aer sheuqghae muiq le laer heulof-aer tiqjeq maqaer-aq. Teulof-aer law nar nishawq laer Miqyaer nae yarkhaq bidar kar-euq aqsurghaq yawshawr nga laer. Teumirnae nishawq keuvlar ngae, aerma aqkaq-euq nar beu guiqghawv aqgeu jeq nae lar ngaq aernar, guiqshuir nae janr-euq hawqghawv lof durler mirnae lawr, heu beu hawqghawv-anr teu nar maqdur ler nga lawr. Aerkhawf ni heugar deuq bae, miqjiv paev-anr nae yawsaw jeq dovdamq nya nga nar, Leqbir-eu tsawrhaq zaqyo aqli deuq aqyawfmaf heu yawqghaq navluf jav-eu nga arlawq. Teumirnae heugheu-awr nae lar laer aernaeq nga nishawq ngae nan laer. แม้จะอธิบาย เขาใช้กระทะไฟ เครื่องหอมยังไง ในเวลานั้น เขาจะเอาไฟ แล้วก็ใส่ที่เป็นหอมๆ เครื่องหอม แล้วก็ปโรหิตที่เราเห็นที่ภาพ เขาจะไปที่ altar of incense แล้วก็เขาจะกำลังถวายที่หอมๆ ให้พระเจ้า Aerma heu nar beu, pirma deuq, Leqbir deuq aqyawfmaf heu aqli deuq yawqghaq navluf tiq ghaq tiq hmq jav nga lawr, heulof-aer durler-eu lawr. Aqjox janr nga aernar, aqyawfmaf miqjiv paev-anr nae, lawrduq nae miqjiv paev-anr nae lawr nar, yawsaw jeq laer miqdzaq-anr bae dawv ur ngae, yawsaw jeq bidov lar-eu khoer yadawv-anr nga. Nar khoer aqgeu deuq bae le-awr nae, Miqyaer-anr bae hawjeq lawr jaceuq-anr sanq-aer, Miqyaer-anr lawrnaeq-anr sanq-aer, shuir lawrduq lafkhoer paw jav khoer gardeuv le ur-awr nae aqyawfmaf yajuif nga lawr heugar. ต้องเข้าใจ นี่เป็นก่อนพระเยซูคริสต์ตายที่ไม้กางเขน นี่อยู่ในพระคัมภีร์เดิม แล้วก็นี่เป็นวิธีที่จะขอพระเจ้า จะนมัสการพระเจ้า แล้วก็ขอสารภาพความบาป Nar gar heu nar Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav maqzaf kale-euq siq khoer, Yeqsur lafyaq khoertav maqshir dan-euq siq khoer-euq garkawv nga de. Khoerngae aerma, Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq nae dovle-euq nar, saqpar saeqghawv maqngeur nar uqduq tanqnymr nymrma laer jav nga nar, lawr-eu jawrduq jav nga. Miqyaer jawrgar le ur-eu nar, aqyawfmaf heulof-aer yajanr nga arlawq. Pirma deuq heu yawsaw jeq heu dov-awr nae, Miqyaer-anr bae jaceuq-eu, Miqyaer-anr lawrnaeq-eu jeq lof-aer yamr nga arlawq. แต่ต้องเข้าใจ ปโรหิตเท่านั้นที่ไปทำนี้ได้ โอเค ปโรหิต ใน ปุโรหิต ปโรหิตจะเป็นคนที่อยู่ในรุ่นของเอโรนเท่านั้น Nar pirma ghaq taef-aer janrnya-eu nga arlawq. Heugar heu Miqyaer maeqshi le-awr nae lawrnaeq-eu heulof-aer janr-eu heu-aq lawr arlawq. โอเค ที่โคราห์ไม่สบายใจ เพราะว่าโคราห์เป็นลีไวต์ แล้วก็ลีไวต์เป็นคนผู้ช่วย มีตำแหน่งที่สูง เป็นผู้ช่วยของปุโรหิต แต่โคราห์อยากมีอำนาจเท่ากันเอโรนที่เป็นปุโรหิต Aqduimaf yaerbof-anr bae povtser-euq ngeur nar, siqnya-eu tiqjeq, Irsaqleqlav 12 jeuq-eu lafkhoer nae Miqyaer nae aqyawf-euq pirma bipyeuf ma laer-aq, aerma Leqbir tsawrhaq-anr bae tser-aq arlawq. Nar Leqbir tsawrhaq-euq lafkhoer nae aerma tiqpaeqzaq-anr tser-euq khoer-aq, Aqloq paeqzaq pirma bipyeuf laer de. Teumirnae pirma yawhuiq ghaq pyeuf nyani-aq, Aqloq hawr-eu aqyawf-euq zaqyo deuq maqngeur taf-a, nuideuq tiq ghaq maqpyeuf nya nga. Heulof-aer yatawq ka lef nga. Pirma yawhuiq ghaq maqshir-euq nar nuighaq maqdav lar nya nga. Nar Korlav teughaq lawr, Leqbir arjeuq-euq lafkhoer anr-a. Nar aerkhawfni aqyawf-aq, Aqloq-euq zaqdeuq uvdeuq maqngeur nga. Teumirnae Korlav aqjeq nga, pirma tiqjov ghae nae maqpyeuf nya nga. Teumirnae ngar khawf Leqbir tsawrhaq maqbaw ni, ngar pirma aqjeq janr maqya pyeuf-a nar, nawq paeqzaq taef-aer aqjeq shawr dzaeq-eu la, Aqloq taef-aer aqjeq shawr dzaeq-eu la laer nuikhanr baw-eu nga lawr. โอเค แต่นี่พระเยซูคริสต์ตายที่ไม้กางเขน เราไม่ทำแบบนี้ ที่เป็นหอมๆ ที่เราถวายให้พระเจ้าเป็นนมัสการ คำอธิษฐานของเรา Teumirnae arcuiv par-aer shaw mawf mir-a de. Heu nar iqnan sarkaq aqdui ha Kalizaq tiqjeqpaq dov dov-aer tiqjeqpaq janr janr heulof maqghae. Heu nar Sanqpaq Yeqsur aqyawf lafyaq khoertav maqkamq shir-euq siq khoer Miqyaer nae heulof-aer bi janr-euq jeq pyeuf nga. Nar teumirnae aqyawfmaf heulof-aer mr ngaq lawr. Aqdui lawr nae iqnan heulof-aer lawr-eu jeq aqjox lawrluf le aernar, Miqyaer-anr car-awr jaceuq-eu aqdui-euq nuima nae Miqyaer-anr lawrnaeq haeq gar heu mae. Yawsaw jeq dovdamq aernar, aqdui pyeuf-eu jeq aqdui-euq nuima aqdui car-awr jaceuq haeq heu ma lawr. โอเค อีกหนึ่งวัน 225 คนกับโครากับครอบครัวมา แล้วก็ทุกคนมีกระทะไฟ เครื่องหอมกับเขา แล้วก็เขาจะลองดูใครบริสุทธิ์ โมเสสกับเอโรนรู้กลุ่ม 250 คน Nar-aer teumirnae aer ma, Morseq heulof-aer aerghaq-euq ngeur nar, nishawq keuvlar ngae tiqjawr, tsawrhaq 250 ghaq jir lar ngaq, aqyawfmaf-euq guiqghawv jir baf-awr nae lawr. Heu aqjeq gharduq nga aernar, Aqloq hawr Morseq shawr-eu nga laq, maqngeur nar ngamaf shawr-eu nga laq laer Miqyaer nae yarkhaq bidar ma laer aqyawfmaf lar-euq nga lawr. โอ้โห โครากับ 250 คนเขามั่นใจ มั่นใจมาก เขาถูกต้อง Korlav nuima arnavni noeqhuiq taq-euq nga lawr. Ngamaf khawf yawshawr ma, haeq gar 250 ghaq heudeuq khawf yawshawr ma laer Miqyaer tiqjeqpaq janrnaeq laf taef laer heulof noeq-anr taq-euq nga lawr. Bawrtsanq sanqbof deuvma 16 deuvzaq 18 nae 19 jeqhu gui ma lawr, tiq nyiq smr. Khoermirnae, yawqghaq navluf yawqha-euq guiqghawv yur-awr, miqdzaq miqjiv dawv-anr-awr, yawsaw jeq dawvdav-awr, Morseq hawr-eu Aqloq naeq-aer dzoerduq saeqghawv-euq ghovkhaeq-anr yawflar taq-euq mae. Khoernar, Korlav tsawrhaq baqmaf baqmur dawqtawvluf kuruiq-awr, dzoerduq saeqghawv-euq ghovkhaeq-anr Morseq hawr-eu Aqloq-euq dawrnaq-aer yawfluf-eu mae. Khoerngae, Ya'we Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer tsawrhaq baqmaf baqmur dawqtawvluf-euq maeqshi byavdov lef-euq mae. Aqgar lafov jir tiqkawv lof gui ma, tiq nyiq smr. Miqyaer Morseq hawr-eu Aqloq-anr baqmaf-anr nae jawrghawq laer aernaeq-euq mae. โอ้ พระเจ้าพยายามเตรียมใจของโมเสสกับเอโรนแยกตัวมาอยู่ชิดๆ กับกลุ่มนี้ Aerma haeq gardeuv bae yawqghaq navluf larkeuv taq-awr jawr nga. Aqloq hawr Morseq khawf khoer 250 ghaq aerghaq byanni khoerdeuq naeq-aer tiqkawv lof jawr nga. Miqyaer Morseq hawr Aqloq aqjeq aer nga, aqyawfmaf-anr nae jawrghawq laer aernaeq nga. Morseq hawr Aqloq-anr bae yanr de laer heujeq aermawf-eu arbar pyeuf nga lawr arlawq. โมเสสกับเอโรนอีกลงไปที่หัว เพราะว่าเขากลัวพระเจ้า ยำเกรงพระเจ้า พระเจ้าจะทำอะไร Aerma heu ngae yamq jir ni tiqpov nga siq. Awqsoer awvbyav ha taef-aer maqngeur, heupov Aqloq hawr Morseq nyiq ghaq luf myavpyawq par awvbyav nga, Miqyaer tiqjeqpaq janr mae, yarkhaq bidar mae le laer heulof-aer par khanqlanr dan nga arlawq. Aergar Bawrtsanq sanqbof deuvma 16 nyiq tser nyiq nae 24 tiqkawv lof gui ma, tiq nyiq smr. Khoerngae, Morseq hawr-eu Aqloq myavpyawq mirtsa awvbyav ghae-awr aer-eu, Miqyaer-or, nawr-aq shiqshaq khar piluf-eu saflar deuq-euq Miqyaer pyeuf-eu mae. Nawr tsawrhaq tiq ghaq nae mr-euq iqbax baqdanae, tsawrhaq baqmaf baqmur dawqtawvluf-anr nuima paer-eu le laq. Khoerngae, Ya'we Miqyaer Morseq-anr dawq ngaeqcawq-awr aer-eu, Tsawrhaq baqmaf baqmur-anr Korlav, Daqtaq hawr-eu Aqbirlaq-euq saqpar saeqghawv-euq dawqpae maqjawr ni jiv pawr-awq laer aernaeq-awq. โมเสสก็บอกว่า โอ้ พระเจ้า พระเจ้าจะไม่ให้ทุกคนตาย เพราะว่าความบาปของหนึ่งคน ขอเมตตาของพระเจ้า Teumirnae Morseq-awr Aqloq nar tanqshar nga, Miqyaer-or laer, tsawrhaq tiq ghaq nav nae mr-euq iqbax baqdanae tsawrhaq baqmaf maqlan-aer taqlar cawv laer heulof-aer tanqshar nga. แล้วก็พระเจ้าบอกว่า แยกตัวสิ Miqyaer-euq pov ngeur dzaeq, khoer 250 ghaq-anr nae jawrghawq laer aer taef-aer maqngeur-a jeq nga siq. Morseq-anr dawq ngaeqcawq-awr aer-eu, tsawrhaq baqmaf baqmur deuq-anr, tsawrhaq dawqtawvluf-anr bae, Korlav puiq-eu aqyuif ghaq hawr nae uqdzan nyiq ghaq par jawr nga siq. Teudeuq-euq nymrkhanq-anr nae jawrduq-anr nae jawrghawq siq laer paraer naeq nga nar. โอเค คนอิสราเอลมีหลายล้านคน แล้วก็ โมเสสกับเอโรนบอกว่า ทุกคนถอยไป ถอยไป มาอยู่ชิดๆ กับกลุ่มนี้ที่ใจกบฏ Aermaf haeq gharduq bae aqbar arcuiv mawrlar nga lawr. Ghanrcae kaq-anr nar saqpar saeqghawv jav nga. Nar Irsaqleqlav tsawrhaq nar saeqghawv laer tiqjawq ghawvjawq taq nga. Nar teumirnae tsawrhaq baqmaf tiqbyan ni jawr nga khoer aqjeq laer aernaeq nga Miqyaer. Aerma irkanr aqyawfmaf-euq saeqghawv khoerghawv-anr nae jawrghawv laer aernaeq nga. โอเค โอ้ย เราจะดูพระเจ้าจะทำอะไรตอนนี้ Heupov-aq ya hawlar nga Miqyaer aqgeu jeq janr-eu nga laer arlawr. Tiqghaq lof-aer guiqlanq maqbawr tsanq 16, 31 nae 32 tiq nyiq smr. Khoerngae, Morseq dawq heudeuq dawqtawvluf ngaeqjir-euq naeq-aer, aqyawfmaf-euq lafov jav-eu mirtsaq tsawqpav lar-euq mae. Khoerngae, mirtsaq-euq khaqmae mr nga laf-awr, aqyawfmaf aqyawfmaf-euq nymrkhanqzaq, Korlav-euq tsawrhaq dawqtawvluf hawr-eu aqyawfmaf-euq myawqganq dawqtawvluf myof-anr ghae-euq mae. ดินเปิดไหว แล้วก็หัวหน้าสองสามคน โคราห์กับครอบครัวของหมดเลย เข้าไปในดิน Narhaq teumirnae gar hawsher arlawq. Korlav hawr nae puiq-awr muir-eu khoerdeuq maf-euq nymr shawrjir jir-euq dawqtawvluf mirtsaq heu, aerma khaqmae mr nga lar-awr laer nga lawr. Mirtsaq heu pav-ir-awr nae dawqtawvluf tsawrhaq maqaer, mrmyawq dawqtawvluf shuvgeuf jir shuv-anr ghae jir nga lawr. และสุดท้ายดินเปิดไหว แล้วก็โมเสสบิด Heu khawf khavjeq ghae jeq tiqjeq lof mawrlar. Aqgeu jeq nga aernar, mirtsaq heu tsawqpav lar nga. Khaqmae mr nga lar lof-aer nar khoerdeuq dawqtawvluf ga-anr byov ghae ngae mirtsaq khoer aqyawf tiqlof-aer of khof lar nga nar. Tiqghaq lof par gui ma lawr, bawrtsanq deuvma 16 33 tiq nyiq smr. Khoermirnae, aqyawfmaf hawr-eu aqyawfmaf-anr khartaf-eu jeq dawqtawvluf tiqkawv lof-aer shir-eu mirkhanq-anr yawdaef-aer ga-anr ghae jir-awr, aqyawfmaf-euq khoertav mirtsaq ga pyuq le-euq mae. Aqyawfmaf pafdzan-anr nae byov-ir jir-euq mae. โอเค แล้วก็เกิดอะไรขึ้นกับอีก 250 คนที่ตามผู้นำ Nar, khoer smr ghaq hawr-eu zawqjir byov-ir-euq nar, aqkar 250 ghaq aerghaq khoerdeuq-anr bae aqjeq par pyeuflar-euq nga arlawr. You want to read this one first? Naqba oeq jeq gui ma arlawr, tiq nyiq smr. Puiq-awr muir-eu khoer-aq, uqduq duqlar ngae, Miqyaer-euq baoq aryaq hawr-eu Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq sheuqghae-eu tsawrhaq-anr puiq-awr muir-eu jeq pyeuf-eu mirnae, yarkhaq dar-eu jeq javlar-euq mae. การพิพากษาเกิดขึ้น เพราะท้ายที่สุดแล้ว การกบฏนั้นเป็นการต่อต้านสิทธิอำนาจของพระเจ้า และผู้นำที่พระเจ้าทรงแต่งตั้ง Nar gharduq bae bawrtsanq deuvma 16 35 gui ma tiq nyiq smr. Khoernar, Yahweh Miqyaer-anr nae miqdzaq dovle-awr, yawsaw jeq damqnaeq lar-euq tsawrhaq khoer 250 ghaq-anr puivdzaq jir-euq mae. ไฟลงมา แล้วก็ 250 คนเสียชีวิตหมดเลย Heupov-aq, khoer 250 ghaq-anr duinae guiqlanq-aer jeq pyeuflar nga nar, miqdzaq khoer Miqyaer-anr nae oe-awr nae 250 ghaq-anr bae puivdzaq jir-euq nga lawr. เขามีใจกบฏไม่ใช่สำหรับโมเสสกับเอโรน เขามีใจกบฏสำหรับพระเจ้า ที่พระเจ้าตัดสินใจใครจะเป็นผู้นำ แล้วก็เขาไม่พอใจ Aerma, heugar hawngae tiqjawr puiq-awr muir-eu teu-aq, sheuqghae-eu tsawrhaq-anr navmaqtser Miqyaer-anr bae puiq-awr muir-eu jeq pyeuf-eu nga laer byacaevni mawrlar-eu mirnae, Miqyaer yarkhaq darnaeq-eu jeq keuvle-eu nga. มีหนึ่งข้อที่ 1 ซามูเอลอยากอ่าน 1 Saqmeuqlav deuvma 15 deuvzaq 23 bae tiqkawv lof gui ka-euq tiq nyiq smr. Aqjeq mirnae aernar, puiq-eu jeq-aq, jaqnaef naef-eu lof-aer iqbax pyeuf-awr, nuima ghanr-eu jeq-aq, iqbax pyeuf-awr, nymrkhanq-euq tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu mae. ทีนี้ซามูเอลเขียนแล้วก็เปรียบเทียบทำพิธีผีกับใจกบฏ Heugar deuq bae haw ngae tiqjawr, puiq-awr muir-eu jeq hawr-eu jaqnaeq naeq-eu jeq aerma, hawrjeq kharngeur-eu jeq janr, baoq nuijeq ghoe-eu jeq heu-aq, aerma nuima aqyawf tiqjeq nga laer tiqkawv lof durler mae, iqbax mae heu laer aertaq nga lawr. Heujeq nyiq jeq arciv beugar heu maqlof ler mirnae janr taq-euq nga arlawq. Puiq-awr muir-eu tiq nyiq smr. Puiq-awr muir-eu Miqyaer-euq baoq aryaq-anr maqhageuf-aer, yawqha-euq garma geuf-eu jaqnaeq naeq-eu Miqyaer-anr maqghoe ni nuijeq-anr ghoe-awr, saflar paw-euq baoq hawr-eu toeqmaeq sheuqmaeq-eu jeq sharpov-eu aerma. Heujeq taq-iq gar nar, jaqnaeq naeq-eu nar saqyasaq lof khawf dur. Aerkhawf ni yaerbof heugar deuq bae gui ler ngeur nar, duqreur duqyamq laer heujeq-aer geuf taq. Aerkhawf ni nuinoeq beu saflar nuijeq-anr ghoe ir-eu laer aer-awr, Miqyaer-anr maqghoe ni yawqjeq yawq-anr sharpov-eu arlawq. เรื่องใจกบฏเป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับพระเจ้า หลายครั้งเมื่อเราไม่พอใจ แล้วก็เราพยายามได้รับอำนาจที่พระเจ้ายังไม่ให้เรา จะมีบางสิ่งเกิดขึ้น Puiq-awr muir-eu nuima heu aryaer zawrma-aer huiq-eu garkawv nga laer mawrlar. Puiq-awr muir-eu teu aqjeq laer aermawf nga aernar, Miqyaer nawq-anr bae baoq aryaq bifnaeq-eu maqkeuv lar-eu gar nawr geufmawf-eu, nawr nuikhanr maqshir-eu haeq heu, Miqyaer aqyawf nuikhanr maqshir nga laer mawrlar lawq. แต่รู้ไหม เรื่องยังไม่เสร็จ อีกหนึ่งวัน คนอิสราเอลไม่สบายใจ แล้วก็มากล่าวโทษโมเสสกับเอโรน เป็นความผิดของโมเสสกับเอโรนที่ 250 คนเสียชีวิต Ardanqbae ngae-aq, Korlav tiq ghaq Aqloq hawr Morseq-anr bae yaeqbawq-aer aerlar-eu gar bi lavcawv dzeur maeq lawr. Hawr nae khoer 250 ghaq khawf parbi lavcawv nga. Nar Irsaqleqlav tsawrhaq jov-aer nga aernar, or, Miqyaer-anr guv paq-aer ghae nga, yawzeu baw paq-aer nga laer maqngeur. Morseq hawr Aqloq-anr nuima parpaer nga siq. Tsawrhaq heudeuq aqyawfnyaf-euq baqdanae yashir-aq laer arlawq. Teumirnae tiqnan par keuvlar ngae aqyawfmaf lar-awr nae Morseq hawr Aqloq-anr bae-euq aerma jaqlar nga lawr. Lafov tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Tiqdeuq taef-aer puiq-awr muir-euq khawf, baqmaf-anr coeq-awr deuq-eu mae. Iqbax-aq, khawq-ir nya-eu mae. การกบฏของคนเพียงไม่กี่คน ส่งผลกระทบต่อคนทั้งชุมชน เพราะบาปมักแพร่กระจายไปสู่ผู้อื่น นี่เกิดขึ้นหลายครั้งในใจของเรา มีเพื่อนหนึ่งคนเริ่มบ่น อุ๊ย ไม่รู้ทำไมสลามาปุตติดุขนาดนี้ เขาคิดว่าเขาเป็นคนพิเศษเหรอ เรื่องจริงนะเนี่ย Aerma tiqghaq navnav aerma, aqjeq laer heulof-aer danqbae lar nya nga. Nuima puiq-awr muir nya laer maqdur nga. Saqlaqma butir teu aqjeq mirnae teunav nar-euq yakhaq yaghae-a jer laer heulof-aer lawr. Aqdir armar noeq tsawrhaq khawf jawr paq lawr lawr. เขาทำเกิน Ardzaeq janr dzeur-euq nga saqlaqma butir teu-aq. แล้วก็คำบ่นของฉันติดใจอีกหนึ่งคน แล้วก็เข้าไปบ่นให้คนอื่น แล้วก็ติดใจ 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 แล้วก็ตอนนี้ใจกบฏอยู่ในใจของหลายคน Nar tiqghaq nuikhanr maqshir-eu khoer yawqha taef-aer maqngeur-eu, yawqghaq yawq-anr par ja naeq-ir-aq siq. Saqlaqma butir-eu lof par ghae-a siq maqngeur nar, yawqghaq yawq khawf lawr sheuqghae nuideuq heulof lof lof ghae laer yawqha taef-aer jeq-eu maqngeur, aqcawq-anr bae parbi nyawq-ir jir ngaq nar. คิดไม่ออก โมเสสรู้สึกอะไร โมเสส ถ้าว่าฉันเป็นโมเสส แล้วก็เห็นดินขึ้นมา แล้วก็ลงแบบนี้ จะยำเกรงพระเจ้า เขายังไม่ยำเกรงพระเจ้า กำลัง กบฏ ประท้วง Aerma, garkawv teunavni pyeuflar-anr keuv mirtsaq ghawq ghawrpav lar-awr nae teunavni shurbyav-awr tsawrhaq khawf teunavni shir-euq Irsaqleqlav tsawrhaq lawnmr, or, Miqyaer-anr bae yaguv nga, maqya toeqciv nga, Miqyaer-eu tsawrhaq-anr bae heulof noeqpaq ghae cae maqngeur nga nar dawrnaq-aer dawv-eu par dawv nga siq-eu deuq. รู้ โมเสสกับเอโรนทำอะไร Aqloq-awr Morseq aqgeujeq par janr ngaq siq. ลงไป เพราะว่า โอ้ รู้ เขากำลังทำบาปเพื่อพระเจ้า แล้วก็เริ่มลงไปอธิษฐาน Tsawrhaq dawq dov nar, Miqyaer Morseq-awr nae Aqloq bae naeq ngar, ngar tiqpov taef-aer heudeuq lavcawv shir-a shaer laer-euq aqjeq keuvle bi shaq gar dur nga laer. Aqjeq ghaq Morseq hawr-eu Aqloq myavpyawq mirtsa par awv byav ghae nga siq-eu pov khawf. อ่าน 40 44 nae gui ma lawr tiq nyiq smr. Khoerngae, Yahweh Miqyaer Morseq-anr dawq ngaeqcawq-awr aer-eu, Tsawrhaq baqmaf baqmur heumur-euq dawqpae maqjawr ni caev-awq. Ngar aqyawfmaf-anr tiqpov taef-aer lavcawv jir naeq ma. Khoerngae, Morseq hawr-eu Aqloq myavpyawq mirtsa awbyav ghae-euq mae. โอเค เขาลงไป แต่พระเจ้าบอกว่าแยกตัว Miqyaer heugar khawf tiqpov par aernaeq ngaq siq. Teudeuq dawqpae, teudeuq naeq-aer dawqpae taq jawr kawr jawr ghawq laer aer ngaq, ngar lavcawv-a-eu deuq bae laer lawr lawr. แต่ว่าคุณเป็นโมเสสกับเอโรน คิดว่าคุณจะหนีก่อนพระเจ้าให้ไฟลงมา หรือลงเข้าไป จะหนีแล้วก็ให้ตัวเองรอดไหม Nawr ngar Morseq pyeuf lawnmr-aq, Aqloq pyeuf lawnmr-aq, Miqyaer teulof-aer aernaeq laf-awr nae uqshoe mirnan khawf teu teumyav jeq yamawr ngeur nar, yawqha yawqha kawrkawr ma-aer jir dov-aer ma laq? Maqngeur nar aqjox-aer janr le. Nawr ghaq lawnmr-aq lawr-ar lawq. รู้โมเสสทำอะไร Yawqha caev buq nyani caev ma laq? Aerkhawfni Aqloq hawr Morseq-aq khoerlof-aer maqjanr-aq lawq, maqcaev byawq-aq. โมเสสบอกเอโรน เอากระทะกับไฟกับเครื่องหอม แล้วก็วิ่งไป Heupov-aq Miqyaer shaqzanq nargawr gawrma bipyeuf lar nga. Tsawrhaq nar nar ghawqmyani pyeuflar taq nga. Miqyaer myav siq. Morseq Aqloq bae aqjeq aernaeq nga aernar, nawr teu guiq-awr heu kawrma yur-awr nae yawkaq heu gawr bae caevkeuv ir-awq laer aernaeq nga. Miqyaer nuima paer-eu jeq naqler ni laer-a lawq. Heu tiqkawv lof gui ma lawq, bawrtsanq deuvma 16 deuvzaq 46 tiq nyiq smr. Khoerngae, Morseq Aqloq-anr aernaeq-eu, Nawq-euq guiqghawv yur-awr, lawrduq anr-euq miqdzaq miqjiv paev anr-awr, yawsaw jeq dawvpuiv-awq. Khoernar, yawkawr-aer tsawrhaq baqmaf baqmur jawr-eu gar ir-awr, aqyawfmaf-euq gharduq lawrdan naeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, Yahweh Miqyaer-anr nae nuima yawkhav-aer paer-eu jeq dovle-awr, shaqzanq nargawr ardanq baelar-euq mae. พระเจ้าปล่อยโรค แล้วก็เมื่อโรคมา มีคนเริ่มตาย แต่เอโรนเอากระทะ แล้วก็วิ่งไปที่โรคกำลังมา บางทีสมมุติว่าทุกคนที่นี่ตายแล้ว ตายแล้ว แต่เมื่อมาอยู่แบบนี้ หยุด แล้วก็ทุกคนที่เท่านี้มีรอด ให้แม่แสดงเสร็จแล้วนะคะ Aqgeu jeq nga aernar, aerma, heugar gui-euq lof-aer Miqyaer nuima paer-eu jeq nargawr gawrma oe-euq ngeur nar, tsawrhaq aerma shirluf nga. Nar teumirnae Aqloq caev ghae-awr nae yawkaq-anr ghawqsoeq caev lof-aer lawr, heudeuq shir-euq nar heupaw jav-awr ghanrcae yawf nar, aergar heudeuq nar shir-eu jeq-anr maqya tanqpuq nga. สุดท้ายพระคัมภีร์บอกว่า Yaerbof heugar deuq bae gui ma lawq, bawrtsanq sanqbof 16 48 nae 49 tiq nyiq smr. Khoerngae, Aqloq tsawrhaq yawshir hawr-eu tsawrhaq yawdaef-euq yawkaq-anr yawf-euq mae. Khoermirnae, shaqzanq nargawr naqler-euq mae. Korlav puiq-euq garkawv-anr nae shir-euq deuq maqsawr-aer, shaqzanq nargawr baqdanae shirtaq-euq tsawrhaq 147,000 ghaq byan mae. ถ้าว่านับหมดเลยเป็นประมาณ 15,000 คนที่เสียชีวิต Teumirnae nanqmyaq ya aer nar, baqmaf heupov pyeuflar-euq nuima puiq-awr meur-eu baqdanae yashir-euq heu-aq, 150,000 ghaq dawqpae aer ghaq byan ghae nga. เพราะว่าใจกบฏ Haeq heu mae, puiq-awr meur-eu nuima-euq baqdanae tsawrhaq cawv ir-euq arbar arlawq. แต่ภาพที่ไม่ประทับใจเป็นโมเสสกับเอโรน แต่ว่าฉันเห็นโรคกำลังมา แล้วก็ทุกคนตาย ฉันจะวิ่งไปไหม หรือจะหนีไป พยายามรอดตัวเอง Aerma, Morseq hawr Aqloq nuima-anr hawngae arnavni hawgeuf dzawgeuf paq-aer ghae nga laer mawrlar-eu mae arlawq. Nawq-anr ngaq-anr lawnmr-aq, nargawr nar-eu baqdanae tsawrhaq shir-eu khoer coq-ir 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 lar nga laer aer ngeur nar, aqdui khoer yawkaq-anr caev ur ghae-eu laf? Maqngeur nar khawfni caev buq laer caev dzeur le laf laer sharnoeq paq-aer ghae-a. Ghawqmya pov guvlar baqdanae caev-awq caev dzeur ma laer caev-eu beu arlawq. ฉันมีคำถาม เท้าของคุณจะวิ่งไปหาความบาปไหม หรือจะวิ่งไปไม่ให้คนตาย จะวิ่ง ไปกับฝ่ายของพระเจ้า แล้วก็เห็นกี่คนจะกลับใจก่อนเสียชีวิต Aerma nawr ngar iqnan sharnoeq paq ghae-eu jeq-aq, aqdui-euq aqkuir heu aqgar caev-iq ghae luf-a. Iqbax mr-eu gar byawq gha-eu mirnae caev-iq luf-a laq. Maqngeur nar, tsawrhaq saflar paw pav shirluf nga laer hawmawr-eu baqdanae, Sanqpaq Yeqsur jawr paw bi ghoflarni, tsawrhaq daefpov daefpar noeqpov noeqparni, aqdui yawkaq-anr jawr-eu ghaq pyeuf-ir le laq laer narhaq-euq jeq jav nga arlawq. สุดท้าย เบอร์ 6 Naqba 6 bae gui ma lawq, tiq nyiq smr. Miqyaer nae nawq-anr biftaq-euq gar-anr sarjax zif-awr, yawkaq-anr yawf-awr, aqcawq-euq gharduq tanqshar-awq. จงซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ที่พระเจ้าทรงมอบหมายแก่คุณ และเป็นผู้ยืนอธิษฐานวิงวอนแทนผู้อื่น Yawkaq-anr yawf-aer nar ghawqmya pov aqcawq-eu gharduq guiqlanq sharcaw-eu tanqshar-eu laer heulof-aer aermawf-a lawq. อยากอ่าน 1 เปโตร 1 Beqtuvluv sanqbof deuvma 2 deuvzaq ghoeq-eu gui ma. Aerkhawf tiq nyiq smr. Aerkhawf nawmaf-aq, Miqyaer nae tserdov taq-euq heuzir-euq tsawrhaq pyeuf-awr, sanqpaq hawr-eu pirma pyeuf-eu uqtaf, shawr-eu tsawrjeuq tsawrca pyeuf-awr, aqdir Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Khoer-aq, Miqyaer nae mr-euq jaceuq paq-aer ghae-eu garkawv dawqdzawr bimr-eu laer, nawmaf-anr yawzanr-euq lafkhoer nae kurdov-awr, zanqler paq-aer ghae-eu yawshaef-euq lafkhoer sheuqur naeqlaf-euq mae. สุดยอด ตอนนี้พระเยซูกำลังเรียกเราเป็นปุโรหิต เราเท่ากัน เอเรน เราไปหาพระเจ้า ไปอยู่ข้างหน้าพระเจ้าเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วก็พระเจ้ากำลังให้เรามีรับผิดชอบ เอาพระสิริ ฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า เข้าไปในโลก แล้วก็โปรย แล้วก็ไม่ให้คนอยู่ในความบาป ให้อาณาจักรของพระเจ้าใหญ่ขึ้น ให้คนกลับใจมาหาพระเจ้า Yaerbof heudeuq-anr hawngae aqdui-anr bae noeqtmq jeq bifnaeq laf-euq yaerbof ardeuv nga lawq. Aqdui-anr bae aqyawf sanqpaq hawr-eu pirma bipyeuf naeqlaf-euq nga. Aqloq aerma, nargawr Miqyaer nuima paer-eu jeq heulof-aer keuvle ngae, aqyawf yawkaq-anr caev-anr nae shaqzanq khoerdeuq-anr bae bi naqler ni lawr-euq tanqshar-euq nganrsanq-aer, iqnan Miqyaer nawq-eu ngaq-anr bae pirma bipyeuf-awr nae aqcawq-euq gharduq bi tanqshar luf nga. Aqdui aqyawfmaf-anr bae bi sheuqkhof laf-eu gharduq, aqdui tsawrhaq deuq ghanrcae yawshaef pyeuf-awr nae garma toeqmaeq-eu tsawrhaq bipyeuf nga lawq. Tiqkawv lof-aer heujeq gui ma lawq. Tiqghaq-iq tiq nyiq smr. Tiqghaq-iq Yeqsur aqmyan par zafkale-awr daefluf-awr shirdzeur-euq tsawrhaq yarkhaq aqmyan dar-eu la laer maqsiq nya. Tiq, aqdui maqguv ni zifkar-eu. Nyiq, aqdui iqbax nae hawr-eu jaqmyawf nae taqbi gheu coq. Smr, aqdui iqbax mr-eu gar nuima cawv-awr Miqyaer nae tsaq bi tsov kar-euq. Arsaq saq-eu yawluiv luiv-aer par ir ghae ma lawq. Khoer kov jeq arlawq. สไลด์สุดท้ายนะคะ Tiq hmq par toeq ghae siq arlawq. Arsaq saq hmq. Heujeq lawr, aqdui Miqyaer aqdui aqgeujeq-eu sarkaq-anr bae daefluf-a laer aernar beu, Sanqpaq Yeqsur aqmyan zafkale laer lawq maqsiq. Aerkhawf ni shaqzanq jeq keuvle luf nga laer mawrlar nga lawr. Hawr nae aqjeq-aq, tsawrhaq deuq aerma Miqyaer-anr bae maqsiq nya-eu mirnae cawv-ir luf duidui nga laer khawf ni mawrlar nga. Teumirnae nawr ngar heumya jeq noeq-anr taq-awr nae guiqlanq sharcaw-eu gar heu yamr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu gar heu yamr nga laer mawrlar-eu jeq pyeuf-a lawq. Miqyaer yarkhaq dar-eu jeq heu garkawv tafler-awr nae dzawgeuf tif nae kof tiqkawv lof gui ma lawr. Tiq, iqbax mr-eu gar gaq-eu tsawrhaq hawr-eu iqbax-euq baqdanae nuima cawv-eu tsawrhaq aqjox-aer la laer Miqyaer hawmawr nya-eu mae. Nyiq, tsaq-awr dawr-eu jeq-anr gaq-eu jeq-aq, aqdui-anr nuijeq navmaqtser hawpir naeqlaf-eu mae. ทีมนมัสการ le dav nya taef-a lawr. Smr, yarkhaq dar-eu jeq-euq arpyar-aq, nawr bi noeqpov bi noeqpar-eu gharduq mae. Oeq, puiq-awr muir-eu khoer-aq, uqduq duqlar ngae, Miqyaer-euq baoq aryaq hawr-eu Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq sheuqghae-eu tsawrhaq-anr puiq-awr muir-eu jeq pyeuf-eu mirnae, yarkhaq dar-eu jeq javlar-euq mae nga. Tiqdeuq taef-aer puiq-awr muir-euq khawf, baqmaf-anr coeq-awr deuq-eu mae. Iqbax-aq, khawq-ir nya-eu mae. Kof. Miqyaer nae nawq-anr biftaq-euq gar-anr sarjax zif-awr, yawkaq-anr yawf-awr aqcawq-euq gharduq tanqshar-awq. Aqjeq tiqwi ngawqkhof taqnya taef-a. Aqduimaf yawqha navluf tiqkawv lof-aer jeqhuq tur kar-euq arlawq. Nar, iqnan beu aqdui yawkaq-anr jawr-eu tsawrhaq geuf-awr nae, khoerdeuq gharduq aqdui noeqmawr lar-aer ma. Aqyawfmaf-anr noeqkeuv-awr nae guiqlanq sharcaw kar-euq. Aqdui yaerdawq khawqnymr lafkhoer laf, yawqha zawqjir lafkhoer laf, jeqha meuq-eu lafkhoer laf, taq-eu mirkhanq lafkhoer laf maqngeur nar, aqdui yagaq luf ma lawr. Tsawrhaq yawdoer yawcawv byan nga laer teumirnae, nymrshawq nar, heulof-aer tiqkawv lof-aer tanqshar นมัสการ arsaq saq-awr nae aqduimaf zafkaq-ir taef-a lawr. Guiqlanq tiqkawv lof-aer shar ma deuq tersar lof lawq lawq-aer lawr. Aqda Miqyaer-or, ngamaf nymrshawq yagaq-euq ma. Aqda-or, haeq nawr-aq, nuima jerlov ni ghae-euq mae. Hawr nae Aqda Miqyaer-or, nawr-aq, or nya-eu Miqyaer mae. Aerkhawf ni Aqda Miqyaer-or, nawr yarkhaq dar-eu arnan aqdir aqmar keuvle-awr nae, nawr yarkhaq dar ngae nan-aq guvlar paq-aer khawf ni ghae-euq mae. Aqda Miqyaer-or, haeq nymrshawq ngamaf yagaq-eu heu, Aqda-or, ngamaf sanqpaq hawr nae pirma-euq dzoeqdzaq aryaq heu-anr ghovshaw nya-awr nae, Aqda-or, haeq nymrshawq ngamaf yawkaq-anr yawf mawf mir-a. Yaerdawq khawqnymr-eu lafkhoer Aqda Miqyaer-or, yawzaf yawzanr bae iqbax mrluf-eu jeq jav law ngeur nar, Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqnaeq law siq. Aqda Miqyaer-or, noeqpov noeqpar-eu jeq-euq saflar nawr dawv-anr naeq-awr nae, noeqpov noeqpar-awr nae daefpov daefpar nyani Miqyaer-or, nawr cawba naeqlaf hawr nae, zawqjir dawqtawvluf khawf ni noeqkeuv mir-a. Tiqghaq navnav iqbax mrluf-awr nae yawlaeq nya laer maqhaw mawr nya-aer, heu-aq yawqha-euq myavkhaeq yawtsaq nga laer noeqnoeq-aer daef-eu tsawrhaq khawf jawr gar, Miqyaer-or, nawr iqbax pyaeqnaeq laf-awr nae ghawqshaq gaqnaeq laf siq. Nawr aryamq arlawr taqdov taq-awr nae, Aqda Miqyaer-or, tsaq-eu tsawrhaq tsaq-eu aryamq bimawr bisiq nya-awr nae, Aqda Miqyaer-or, nawr tsawrhaq-anr sheuqkhof naeqlaf siq. Jeqha meuq maqaer, taq-eu mirkhanq maqaer, Aqda Miqyaer-or, mqdzer mirdzer-anr keuvni iqnan tsawrhaqzaq nawq-anr yawzeu maqbaw ni, nawq-anr yaeqbawq-aer aer-awr nae, Aqda Miqyaer-or, hawr nae Aqda-or, nawq-eu tsawrhaq deuq-anr bae yaeqbawq-aer jadoer luf-eu garkhawf ni, Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae heudeuq paeqdzae-awr deuvtsaev dzae ma. Aqda Miqyaer-or, haeq ngamaf-euq yawlaeq deuq-aq, Aqda Miqyaer-or, nertseuvni nawq-euq maeqshi jav-eu mae. Aerkhawf ni Aqda-or, nawr ghawqshaq gaq-eu jeq-aq mqmaq maqbyav yarzir zif-eu mae. Teumirnae, iqnan ngamaf yagaq-eu yawqghaq navluf Aqda-or, naqbawr gaq-eu taef maqngeur, nuima lafkhoer keuvni irkeuv-awr nae, Aqda-or, ngaq ha-eu saflar heu dzardziv dziv-awr nae nawq-eu lafkhoer jawrzif nyani, mirtsaq heu doer-awr cawv-eu jeq tiqbyan javluf-eu khawf ni Aqda Miqyaer-or, ngamaf nawq-eu lafkhoer zifdan ni daef nyani Miqyaer-or, nawr ngaq ha-anr sheuqghae naeqlaf siq. Heudeuq dawqtawvluf nawq-anr bae anaeq-awr nae nawq-anr khawf ni jaceuq ma, nawq-anr yawzeu baw ma. Miqyaer-or, nawr guiqlanq shardawq heu-anr narhaq naeqlaf mirnae khawf guiqlanq ma. Dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr ghoer guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aerlawq, iqnan heu yamq lafkhoer khawf ni aerlawq, Miqyaer-euq yaerdawq zurbof yawr nae ghaq bifnaeq lar-euq aqma nae tser yawq khoertav maqaer, hawr nae aqdui-anr bae dawq zurpar naeqlaf-eu saqlaq ma bawtir yawq khoertav bae maqaer aerlawq, yawqjeq lafkhoer laqkhaq caer ni shar of-eu jeq javluf-ur aerlawq. Nymq-mr heugar aryamq khawf ni shaq nga lawr, nymq-mr heugar aqdui dawqshar hawbymr car-awr nae arsaq saq-aer ma lawq, laf-aer bawrjer khawf ni arlawq, yaertav jawr nymr aqda saqlaq lor, maeqkhof lar mae de arlawq, Maqtaeq deuvma 23 lafkhoer bae arlawq, heugar jawr nae gar lafnyir bawrjer nar ngaq ha nae guiqlanq shar taflar-euq yaqnyir yawqha navluf de arlawq, nymr heugar ngaq ha nae hawq tiqkawv lof dzaqtaf nae ghawq-ir taef-a laer heulof-aer kurcawq jeq pyeuf ma de arlawq, teunar gar uqbof bawshar lar nae arsaq saq-aer ma lawq. Kalizaq nuikhanr shir ma, Kalizaq nuikhanr shir ma. Ngar kamawf-eu jeq nawr jav mae, kamawf jeq jav mae. Aerlawq, aqjeq lafkhoer nae khawf ni heulof taef ma de aerlawq, heugar jawr nae aqyuif aqnyir lafnyir bawrjer jer lar nae lar-eu deuq jir aerlawq, yaertav jawr parmawr jir taef-a heulof kurcawq jeq pyeuf ma de aerlawq, ghawq-ir nae taef-a de aerlawq, nar gar jawr yaf-eu zaqdeuq mar yir bawrjer aqdeuq nar tiq ghaq jawr naeqlaf de aerlawq. Ngaq laqkhaq